from receiving the best from the Lord under this program. Every prayer we have, we can pray to the Lord. Pray to the Lord that not any obstacle, obstacle of unbelief, obstacle of doubts, obstacle of will it be done? Tell the Lord that He will cast away every obstacle in your life. Pray, no obstacle will prosper in my life. No obstacle will prosper in this life. The power of heaven will cast every obstacle away by the power of the anointing. In Jesus' name we pray. Amen, amen. His presence will be with us. His presence to save. His presence to deliver. His presence to set free. His presence to perform mighty miracles. His presence to wrought steadfast signs and wonders in our midst. Let's go. For the presence of the Lord will come down. The presence of the Lord that will save the sinner. The presence of the Lord that will do spectacular things. The presence of the Lord that will restore backsliders. The presence of the Lord that will provide healings for the sick. The presence of the Lord that will give deliverance to the oppressed. The presence of the Lord that will make possible the manifestation of the power of the Lord. Let's pray down the presence of the Lord. Pray down the presence of the Lord. Pray down the presence of the Lord. Anything that negates the presence of the Lord, the Lord will open up and swallow them. Pray that the presence of the Lord is so mighty here, that no power will be able to resist the presence of the Lord here. Pray! Anything that negates the presence of the Lord here, cast them away. Let's go! That the Spirit of the Lord will swallow them up. Let's go! That the power of the Lord will swallow them up. In the name of Jesus. Presence of the Lord that will pour numerous blessings into our lives. The presence of the Lord that will pour numerous blessings on every location of this crusade. Let's go! That the presence of the Lord will be made manifest in this outside location and in all other locations, all over the nations. The presence of the Lord will be real, will be mighty, will be glorious. Let's go, let's go, let's go! That the presence of the Lord will come down like a mighty rushing wind. The presence of the Lord will be real, will be gracious, will be wonderful. In our individual lives, in our collective lives, corporately, the presence of the Lord will be here. Will be great and mighty things for us. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Those of us that would like to listen to the Please direct those people that want to listen and back, back, back to our left. Ushers, please help direct them so that they will go there. Praise the Lord! In Joshua chapter 10, verse 12. Now we're going to the very serious second now. Joshua chapter 10, verse 12. So when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel, you know, the Lord will deliver every opposing enemy before us in Jesus' name. Before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, Sun, stand thou still upon Gibeon, and thou moon in the valley of Ajalon. As Joshua proclaimed that day, we are going to proclaim that the Lord will give us good weather. Throughout the 6 days, rain will not do contrary. No weapon will happen here. Let's open our mouth and decree, declare that Lord, these 6 days, the weather will be favorable. Shall we pray? Declare it, declare it. The weather will be favorable. The sun will not disturb. The rain will not disturb. No wind will hear. The power of the Lord will control the heavens and the atmosphere. That it shall be well. Good weather we will have. Pray. Did in those days, we also do that. We are the Joshua of this day. Command. Nothing will do contrary. Nothing will do contrary. Nothing will do contrary. Ushers direct the Yoruba brethren to the back on the left side. Pray. Rain will not disturb us. In Jesus' name we pray. Let's pray. If there's any gathering wanting to do contrary by the weather, the power of the Lord will smash them. The power of the Lord will scatter them. They shall not prosper. Shall we pray? Any gathering, any opposition that want to that want to hinder us, disturb us by weather, the Spirit of the Lord raise and stand against them and make an open show of them. Be nu sia si ke atsi te ɖe míaƒe gododo sia ŋuti, dutoƒomɔnyakaka sia ŋuti, míaƒe gododo le dutoƒomɔnyakaka me, le tsɔtsikpawo me, le teƒe vovovowo le xixia kɔnɔ katã me la, Mawu ƒe ŋusẽ ne ɖe zɔ, Mawu ƒe asise ne ƒo wo da ŋgbe, Mawu ƒe ŋusẽ ne woaka, woaka hlẽ le Yesu ƒe ŋkɔme do gbe ɖa ne Aƒetɔ. Naneke o, naneke o, matsi te ɖe, megatsi te ɖe míaƒe gododo sia ŋuti o, do gbe ɖa ne Aƒetɔ be nu sia nu si ke atsi te ɖe mía gododo sia ŋuti la, dutoƒomɔnyakaka sia ŋuti la, atsi te ɖe ame aɖe ŋuti la, Mawu ƒe ŋusẽ nenɔ dɔ dzi, Mawu ƒe ŋusẽ ne ƒoe da ŋgbe, Mawu ƒe ŋusẽ ne gblẽ dome, Mawu ƒe ŋusẽ nena woaka hlẽ ɖekaɖeka le Yesu ƒe ŋkɔme. The voice of thy creator, no hindrance, no disturbance. Naneke megava In do ŋudzidzi Jesus' na mi o. name we Le Yesu ƒe pray. ŋkɔme míedo gbe ɖa le. In Psalm 104 verse 4, who maketh his angel spirits, his ministers a flaming fire. We're going to pray for our Father in the Lord. Míado gbe ɖe míatɔ gbɔgbɔmetɔ ata. The angel of the church at this time, that the Lord will make him a flaming fire. Every word that will proceed from his mouth will burn the powers and the works of darkness. And the power of the Lord will be so much upon him. His presence and his declaration shall be established, shall be confirmed in heaven. Shall we pray? Pray that the Lord will envelop him with Lord will make him Let's pray. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. For the complete dominion. The Lord will pour upon him in the name of Jesus. Those of us that are just coming in, we are already praying. Let's join those people that are praying. We are already praying. Praying down the power of the Lord. Praying down the presence of the Lord. Praying down the glory of the Lord into our lives. In Jesus' name we pray. We pray for all other ministers that will minister along there with him. The kple ame si ko da wɔ dɔgba kple míaƒe kplɔla gã, ame si ko da dzi ha, ame si ko da kpɔ gbedodoɖa, ame si ko woda wɔ nane la, míado gbe ɖa be Mawu gbɔ kɔkɔe be ŋusẽ nenɔ wo katã dzi le Yesu be kɔme bena ne wova lia kplɔa ta la, Mawu gbɔwɔ kɔkɔe be ŋusẽ ne zã wo, gbɔwɔ kɔkɔea ŋutɔ ne zã wo, Mawu gbɔwɔ kɔkɔe be ŋusẽ nenɔ wo dzi be woate ŋu akplɔ mí le gbedodoɖa me, woate ŋu akplɔ mí le ɖoɖoa me nyuie. Do gbe ɖa na Aƒetɔ, gblɔ le gbɔwɔ kɔkɔe be asi me, gblɔ le gbɔwɔ kɔkɔe be ŋusẽ ƒe kpɔkplɔ te. Do gbe ɖa na Aƒetɔ, wòtrɔ ya, bia Mawu ƒe ameveve ɖe wo dzi, ami sisi nenɔ wo hã wo dzi. Do gbe ɖa na Aƒetɔ, mido gbe ɖa, mido gbe ɖa na Aƒetɔa, mido gbe ɖa, mido gbe ɖa, mibia Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ, mibia Mawu ƒe ŋusẽ ɖe wo dzi, mibia Mawu ƒe ameveve ɖe wo dzi, mibia Mawu ƒe ami sisi ɖe wo dzi, mibia sidzedze kple anyasa na wo bena ɖe woate ŋu awɔ dɔa nyuie le ɖoɖoa le ɖoɖoa nu le Yesu ƒe ŋkɔme. Mido gbe ɖa, mido gbe ɖa na Aƒetɔa. In Jesus' name. Le Yesua ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Psalm 125. They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth, even forever. Amen. We're going to pray that there be divine protection here. On this Míado gbe ɖa na Aƒetɔ le Salmo ƒe agbalẽ alafa ɖeka blaeve atɔ̃. Ame si doa dzi ɖe Yehowa ŋu la le abe Zion si meʋãna meʋãna o eye wòli tegbe la ene. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, míado gbe ɖa na Aƒetɔ be Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe amegbɔnɔ, Mawu ƒe Mawu ƒe ametakpɔkpɔ nenɔ ame sia ame si dzi, ame sia ame si ke le mɔ dzi gbɔna. Mawu ƒe ametɔkpɔkpɔ, asidã, afɔku aɖeke megave eme o, dzɔgbevɔ̃ aɖeke megadɔ ɖe ame aɖeke dzi o. Do gbe ɖa na Aƒetɔ, abia Mawu ƒe ametakpɔkpɔ ɖe na ame sia ame le Yesu ƒe ŋkɔme. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. The handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principalities and power, he made a show of them, openly triumphing over them. Let's pray. The Lord will make us triumph over every powers and principalities that may want to do contrary under this program in the name of Jesus. Mina míado gbe ɖa, míado gbe ɖa le Kolositɔwo ƒe agbalẽ ta eve kpukpui enea mea, esiwo wotsotso ŋɔŋlɔ si wotsɔ asi ŋlɔ ɖe mía nu le ŋuti le sededewo me si tsitre ɖe mía ŋuti la, eye woɖe da ɖi le mía kple Mawu dome esime woklẽ ɖe atitsoga ŋuti la. Mina míado gbe ɖa bena nu sia nu si ke atsitre ɖe mía ŋuti, nu sia nu si ke atsitre ɖe míaƒe ɖoɖo sia ŋuti, nu sia nu si ke la na bena míaƒe ɖoɖo sia madze edzi o la, makpɔ amevava o la, Mawu ƒe ŋusẽ neɖe ɖa, ŋɔŋlɔdzesi sia ŋɔŋlɔdzesi netsotso ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Father, we thank you. Fofo míede akpe na wò, Unto you. míede akpe ɖe wò This day you have made. le keke sia si ke míegava do go eye nèɖo anyi be nàva ayra mí eye egbe nye dziɖuɖu kpɔkpɔ blibo si tso Kristo gbɔ na mí. Xɔ bubu kple dodoɖedzi le Yesu ƒe ŋkɔme. Aƒetɔ, wɔ nu si ke nèda wɔ wɔ wu si ke míele mɔ kpɔm na le ɖoɖo sia me le Yesu ƒe ŋkɔme eye Fill our lives. ɖaseɖiɖiwo neyɔ míaƒe agbewo fũu. Aƒetɔ, ɖaseɖiɖi neyɔ míaƒe agbewo si eye bubu kple ŋutikɔkɔe woanye tɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Míeda akpe na wò elabena nètɔ na mí, kplɔ mí Esime ke míele dzi yim le Yesua ƒe ŋkɔ me míedo gbea ɖa le. Amen. Hallelujah. Amen. If you're happy to be here this evening, shout a big hallelujah to Jesus. Hallelujah. Amen. Míeva ɖo hadzidzi ƒe ɣeyiɣiwo le dutoƒomɔ nyakaka gã sia me. Le dutoƒomɔ nyakaka sia me la, dzra ɖokuiwò ɖo elabena nèzu nèɖazu dziɖula azɔ, nèɖazu ame si ke si ŋusẽ ada ŋusẽ la anɔ eya dziwò, ŋusẽ ɖanɔ dziwò eye nàkpɔ ŋusẽ gã aɖe le wò agbe me. Hadzidzi ƒe ɣeyiɣiwo nye esiawo eye miwɔ ɖeka le gbɔgbɔ me eye mianɔ hadzidziawo sem, miatsɔ bubu kple ŋutikɔkɔe na Mawu. Worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. And Omega. We Crown, lifted. The your name on high. Say, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. And I'm so glad you reign in my life. I'm so glad you reign my life. I'm so glad you came to save me. I'm so glad you came to save You me. came, you came. You came from heaven to earth. You came. To show the way from the heart to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Jesus, you are my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you are my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. Jesus, Jesus, you are my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you are my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. I have a living hope. I have a living hope. I have a future. I have a future. God has a plan for me. God has a plan for me. Of this I'm sure. Of this I'm sure. I have a living hope. I have a living hope. I have a future. I have a future. God has a plan for you. God has a plan for me. Of this I'm sure. Of this I'm sure. Jesus, you are my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you are my firm foundation. I put my hope in your holy hand. I put my hope in your holy hand. And your word is faithful. Your word is faithful. Mighty in power. Mighty in power. God will deliver me. God will deliver me. Of this I'm sure. Of this I'm sure. Jesus, you are my firm foundation. I know I can stand secure. Jesus, you are my firm foundation. I put my hope in your holy word. I put my hope in your holy word. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. If you are chosen generation, sing. We are the chosen generation. Called Called for to show His All excellence. we require for life. All I require for life, God has given me. I know who God says. Glory says I am. Glory says I'm right. I know. I know. I know who God says You I know am. who God says you are. Glory says I am. You know who God says you Glory are. says I'm right. I know who I'm I am. walking. I'm walking in power. I'm walking in miracle. I live my life of favor. I know who I I'm am. walking in power. I'm walking in power. I'm walking in power. I'm walking in miracle. I live a life of favor. 'Cause I know I'm walking. I'm walking in power. I'm walking in miracle. I live my life of favor. I know who I am. the people to win. Amen, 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 amen. Amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. It is so. It is so. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. It is so. It is so. It It is is so. so. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. It is so. It is so. It is so. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise is to our God. Sing every praise. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise is to our God. Hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise is to our God. Sing it, every praise. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise is to our God. Step falls into fragrance and then it's all. Then it turns to fire. My worship is my weapon. My worship is my This weapon. is our Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. And the trumpets come, lift your voice, tear up jubilee. Out of Zion's hill, salvation comes. Holy come. Riding on the clouds, shining like the sun. And the trumpets come, lift your voice, tear up jubilee. And Out of Zion's hill, salvation comes. Amen. Praise the Lord. If you are there, shout a bigger praise the Lord. You are here for dominion. You will domain, you will dominate, and you will receive your total freedom in Jesus' name. Let's rise up to pray together. Father, in the name of Jesus, we praise your name for this day, the day you have made. The day you have designed to bless us in Ogun Central. Father, we pray, let your glory come down in Jesus' name. We pray your power, your might, your spirit will move unhindered in Jesus' name. As it commences now, we pray the Father, the Son, and the Holy Spirit will come down to our midst in Jesus' name. Everything that be done here, take full control. Bless your people. Deliver the oppressed. Set the captive free. And let everybody go home joy and full of joy in Jesus. We are looking, having the congregational song now, page 3 of our program. Page 3 of our program, with your anchor hold. With your anchor hold in the storm of life. When the clouds unfold their wings of strife, when the strong tides lift and the cables strain, will your anchor drift or firm remain? It is safely moored towards the storm we stand, for it is well secured by the Savior's hand. And the cable passed from his heart to mine can defy the blast through strength divine. It will firmly hold in the strait of fear, when the breakers have told the risk is near. Though the tempest rave and the wild wind blow, not an angry wave shall our bark overflow. It will surely hold in the flood of death, when the waters cold chill out latest breath. On this rising tide, it can never fail, while our hopes abide within the veil. When our eyes behold to the gathering night, the city of gold, our harbor bright, we shall anchor fast by the heavenly shore, with the storms all past forevermore. We anchor hold that keep the soul steadfast and sure while the billows roll, fasting to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. Will your anchor hold in the storms of life, when the clouds unfold their wings of strife, when the strong tide fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. It's a safely moored to the storm we stand, it is well secured by the Savior. deep in the Savior's love. It will firmly hold in the straits of fear when the breakers come, though the reef is near, though the tempest rave and the wild winds blow, not an angry wave shall our path overflow. We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll, fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. It will surely hold in the floods of death when the waters cold chill our latest breath. On the rising tide, it can never fail while our hopes abide within the veil. We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll, fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. When our eyes behold through the gathering nights, the city of God, our above bright, we shall anchor fast by the heavenly shore, with the storms all past forevermore. We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll, fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. Wants to be glorified, we will rejoice and be glad in it. And in Psalm 48, in verse 1, we are told, Great is the Lord, and greatly to be praised. 4. The scripture says, Enter into his gate with thanksgiving, and into his court Ŋlɔ with kɔkɔea praise. gblɔ bena mina míage ɖe eƒe gbedoxɔ la me kple akpedavɔsawo kple akpedadawo elabe Mawu nyo yeƒe adɔmenyonyo li tegbe All generations. eye yeƒe amenuveve li na dzidzime ɖe sia ɖe. Has pleased the Lord to bring us to this day. So your presence here is worthy of praises. Whatever your condition, there are those who cannot come here. So let's rise up and bless the Lord and glorify God. Mina míatsi te mía akafu Aƒetɔ ɖe yeƒe ametakpɔkpɔ. Mikafu eƒe ŋkɔ elabena Mawu nyo, yeƒe ameveve li tegbe. Mawu nyo ne mí. Every cause. Le nɔnɔme sia nɔnɔme me la, mina míakafu yeƒe ŋkɔ, mikafu yeƒe ŋkɔ kple ɣlidodo. Mikɔ gbe dzi miakafu Yehowa elabena Mawu nyo dɔme na wò, Mawu ve nu wò. Etɔe nye ŋutikɔkɔe. Mida akpe nɛ ɖe mɔnukpɔkpɔ si ke su mía si elabena míawo katã míegava ƒo ƒu ɖe Mawu ƒe ŋkume be mía mina míakafu eƒe ŋkɔ, mina míasubɔe. Mawu tɔe nye kafukafu. For the just concluded Da akpe na Mawu eye nàsubɔe ɖe nu gãwo si ke Mawu wɔ na mí le takpekpe si ke va yi la me. crusade. Le dutoƒomɔnyakakawo me la, mikafui elabe Mawu nyo, Mawu And nye ŋusẽtɔ. Mida kpe na Mawu le nu si ke woŋlɔ ɖe ŋlɔ kɔkɔe la me, le nu si ke le dzi yim. Mawu amegbetɔwo le Mawu ƒe amenuvevea ƒe ƒe numetoto wɔm. Mikafu Yehowa, mikafu Yehowa, mikafu Yehowa. Kpɔ nye luʋɔ, nye luʋɔ kple nu sia nu si ke le menye la, mikafu Yehowa, mikafu Yehowa. Luʋɔnye, kafu Yehowa, mègaŋlɔ be Mawu ƒe nunyuiwɔwɔ be o. Kafu Mawu, ame si ke wɔ wò, ame si ke gbugbɔgba dziwò, ame si ke yɔ fũu kple amenuveve, ame si ke yɔ yɔ fũu kple nu nyuiwo. Mina míakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Mina míakafu yeƒe ŋkɔ. Midoe ɖe dzi elabe Mawu nyo wònye, Mawu si ke nyo dɔme wònye eye ena be míaƒe luʋɔ kpɔ xɔxɔ. Ena be ame geɖewo ƒe luʋɔ kpɔ kpɔ xɔxɔ. Eye le dutoƒomɔ nyakakawo me, takpekpe si ke va yi la me la, mikafu Mawu elabe ame geɖewo ge ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. Amewo kpɔ dɔyɔyɔ, amewo kpɔ woɖɔ amewo ƒe agbe ɖo eye vi bubuwo gbɔ va aƒe. Mina míkafu yeƒe ŋkɔ. Mina míasubɔ yeƒe ŋkɔ elabe nenema wòle Mawu ƒe viwo kafukafu na Mawu ne Mawu ƒe ame si ke nye nufiala gã, Mawu ƒe ame egbe ƒe nyagblɔɖila la, míate ŋu akpɔe. Míakpɔe ŋutikɔkɔetɔe, míakpɔe elabe Mawu le ezãm eye míele numetotoa wɔm eye míakpɔ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 44 la, They were all with one accord in Solomon's porch. In verse 14, he says, And believers were the more added to the Lord. Multitude, both men and women. Thank God. This is our Mida kpe na testimony. Mawu This is what le we are ɣeyiɣi seeing sia today. me. Great number of people, Ame multitude of geɖewo people coming to the kingdom of God. geɖewo Through the va Mawu ƒe ministration of the man of fiaɖuƒe la God, me. through the power and the anointing of God on his life, many signs and wonders have been wrought. Glorious things have been done. Lame, Ame geɖewo va dziƒofiaɖuƒe la me. Mawu wɔ nu gãwo heard, eye the lame, amewo si ke dɔnɔ kpɔ dɔyɔyɔ, bafɔ great tsi things tsitre, have happened mumunɔwo ƒo nu, Say, we bless God. tokunɔwo le nu sem, Sicknesses and diseases ŋkugbatɔwo le have nu kpɔm. Eya ta Another global crusade. mida akpe na Mawu. Esia nye dutoƒomɔ nyakaka bubu. Mina mía Unprecedented visitation. adoe mía Mawu ƒe ame aɖe dzi le Mawu ƒe ŋkume bena Mawu la nene Great vision ɖeɖefia yeye. great unction from the throne Mawu of grace. Pray for nena be him. amisisi yeye wòadza ɖe dzi. The more the heavenly Ale si signs ke and míele gbe wonders dom ɖa loa, we shall see nenemae this time. Mawu The ƒe scripture has admonished us ameveve in kple Mawu Ephesians ƒe chapter 6 and amisisi verse 19 atsa to pray for him. ɖe dzi For me, ema. that utterance may be Mina given unto me, that I may mía open my mouth boldly to ahu make known míaƒe the nuwo mystery of the baa gospel. be In 1 Thessalonians chapter 5 in verse 25, he said, finally, brethren, ebe nɔviwo, mida gbe ɖa ɖe mía ta bena Mawu ƒe nya free may have free Wa course and be glorified anɔ even as it mía is si eye míaɖe gbeƒã nya by the grace of kple God, dzidzɔ kple the Lord will ŋusẽ be gã aɖe. glorified this time. So pray for the man of Mina God, míado for gbe the ɖe new Mawu strength, ƒe for renewed amea vigor, ta for power, bena for wòakpɔ fresh ŋusẽ utterance, yeye, for fresh anointing, bena amisisi yeye wòasu esi, ameveve yeye wòasu esi, and greater than anyone you have ever experienced bena before. And I want le to say to dutoƒomɔ us, nyakaka sia the me more míawɔ we pray, numetoto si the ke mí more mewɔ kpɔ the miracles that we are going to eye receive, ne le the le more gbe the dom goodness ɖa of God ɖe that dzi la, we are going to receive. nenema ke Because the nàkpɔ scriptures yayra, has nàkpɔ told us nukunu, that he nàkpɔ will be dzesiwo ɖe in dzi ema. Joshua chapter 3 verse 7 that this day will I begin to magnify thee in the sight of all Israel. Eye woŋlɔ ŋlɔ ɖe Yosua ƒe agbalẽ ta ame etɔ̃ kpukpui ame adre me la tso egbe dzi la ma Will follow ma his word tɔ dodo ɖe dzi le Israelviwo ƒe in the ŋkume. name of the Lord Jesus Christ. Mighty things, glorious Nu things, gãwo, divine things dziƒo will begin to ƒe happen ŋusẽdɔwo, wonderfully, amlimanuwo in the name la of dzɔ Jesus la Christ. ve me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ephesians chapter 6 in verse 19. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ade kpukpui That utterance may be given wuiasiɖekelia la, that I, kpukpui wuiasiɖekelia I may open ele gbɔgblɔm bena kple nye hã to make known tanye the bena ne mystery meke nu la, woatsɔ nya nam bena makpɔ dziɖeƒo ana Great woanya things, nyanyui la mighty ƒe things, nya ɣaɣla. unprecedented things, Mina míado miracles, gbe ɖa bena signs, dzesi wonders kple will begin to nukunuwo follow nedzɔ in the name of nesra Jesus. tso Mawu Because ƒe we are amea told in dzi. Deuteronomy chapter 33, verse 25, thy shoe shall be iron and brass, and as thy days, so shall thy strength be. There is none like unto the God of Jeshurun, who rideth upon the heaven in thy help and in his excellency on the sky. The eternal God is thy refuge, and underneath are the everlasting arm. And he shall, and he shall thrust out the enemy from before thee, and shall say, Destroy them. Wonderful things are going to happen this time. Glorious Le ɣeyiɣi things sia are me going to la, happen this time. nu gãwo le dzɔdzɔ ge. Your own Mi is ma coming dzo your le way, teƒe and by sia the grace asi of ƒuƒlu God, eye mighty, mighty things will come le your way. teƒe sia la, nu gãwo gãwo le dzɔdzɔ ge eye ʋuwo nu nu kewo le dzidzim agblɔ na Aƒetɔ wòawɔe na wò be Mawu wòawɔe le wò agbe me. Elabena ne Mawu ƒe amea dze ƒoƒo la, wò nukunu nesu asiwò. Ne wòle egbe eƒe gbe sem la le intɛnɛtia dzi, yaʋalawo dzi, le mɔkpɔnua dzi, le telefonu dzi, le teƒe sia teƒe si ke wòle anɔ anɔ nya la sem la, le aƒeme ya teƒe Heavenly sia Father, teƒe we la, are starting with you. biɛ And we are starting in your name. eye We pray, God of wòasu heaven, asiwò. Dziƒo Mawu, míetɔ dzi gba kpli wò draw eye multitudes ye unto dzi yourself. gba kpli We mí. pray, God, you will Míele magnify kafu wò yourself. bena nàdo You nàɖe show us ɖokuiwò your fia presence throughout. eye nàɖe Let wò your name be amegbɔnɔnɔ exalted, fia O God. ame Let sia men ame. glorify Na be you, God. woakafu wò Blessed ŋkɔ, be your na name. be woado wò ɖe Thank you dzi. for we know Míede your akpe hand na is wò on your servant elabena David, the man of wò God. míenye So ho bena today, wò Father, asi le we míatɔ you will help him. gbɔgbɔmetɔa dzi You will stand eye by him. míenya be You will wòle akpe uphold ɖe him. eŋuti, You will not wòle anɔ leave eƒe him alone. akpa dzi Thank you, eye Heavenly Father. magblẽ ɖi tsyɔ̃evi In o, Jesus' name akoŋgo we o. pray. Le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Amen. You are blessed. Woyra wò You loo. may be seated, please. Mite nɔ anyi faa. You are welcome Míedo wɔ zɔ na to mi this global crusade va dutoƒomɔ nyakaka gã sia me complete si ke be tanye nye dziɖuɖu blibo si ke tso and Kristo you gbɔ will not just attend, you eye will not just connect, mi you will experience. mi mewɔ ɖeka ɖeɖe mi va teƒe sia ɖeɖe ko ke mi la wɔ numetotoa le Yesu be kɔme. I'm very happy Mele dzi le to dzɔ nyem tell all of us, be magblɔ na mia dometɔ ɖe both sia ɖe here bena at the Alpha le location teƒe here sia kple and ame si all ko over le the nations, dzi that dzidziƒe bena the servant of God Mawu ƒe amea that God has raised up esi esi ke for a Mawu time dzra ɖo like na mí this le abe to be ɣi a sia blessing unto tɔgbe ene la us, wòanye yayra be dzɔtsoƒe to na mía bring dominion from be Christ to wòatsɔ all. dziɖuɖukpɔkpɔ Is blibo already here tso with Kristoa us. gbɔ na mí la eva Father in the ɖo Lord, eva ɖo mía very dome much welcome in eva ɖo Jesus' name. aƒea me míatɔ gbɔgbɔmetɔwo míabe zɔ le Yesu ƒe ŋkɔ Amen. me. Amen. You will not only see him or hear him, he has brought much from, he- from heavens to you. Etsɔ enu And you geɖewo will not tso miss it dziƒo in va na Jesus' mí name. eye dziƒo asrã Ah, wò before kpɔ you le sit down, Yesu before ƒe you ŋkɔ sit me down, hafi mianɔ anyia. Baba is not here alone. Eye míatɔ ame ame ɖeka va When you teƒe see Baba, you see Mama. te So I'm teƒe very sia o. happy Ne to mekpɔ let you míatɔ know ko that nàkpɔ our míanɔ servant of hã God Eye míanɔ Esta Kumuyi la ehã eva ɖo aƒea me. Míanɔ woe zɔn le Yesu ƒe kɔme. Thank you very much, ma. Fofo akpe, míanɔ wo akpe na wò. Kafokafo na Shall be Mawu great. anye nu gãwo le nɔ te kpɔ mí. Na wò la, nu gãe le nɔ You te will kpɔ. not only be hearing of dominion, Eye man, you'll be a manɔ man dziɖuɖu of te o. dominion Na in ke Jesus' nanye name. ŋutsu ma nyɔnu ma si ke nye dzi We have nyi had a dziɖula number le of Yesu dignitaries ƒe with ŋkɔme. us in the house here this day. And I'm going to begin Eye ma adze gɔme alea. the very chairman of the Míaƒe Christian Association of Nigeria. hazimenɔla le Nigeria. Many of us are aware that Eye mía ame geɖewo nyae bena le dutoƒomɔdzakaka it's sia a me la, joint venture míakpɔ be amegã between the Deeper Christian Life si ke Ministry tso agbetɔ ƒe hamea mea Christian Association of Nigeria, kple Ogun State branch. subɔsubɔ vovovowo si ke wowɔ ɖeka gba kple Happy to let agbeto us ƒe know hamea le that Nigeria la, the chairman of midze the Christian mato Association na of mi bena Nigeria, Ogun State ame branch, si ke le zime na hatsotsoa Bishop enye Bishop Tunde Bishop Tunde Akin Akin Akinsanya. Akinsaya ele You are ele welcome, sir. ele aƒea me kple Very mí. happy to find you, sir. Amegã To wòe have you zɔn here. wòe Praise the zɔn Lord. dzi le mía dzɔm be nele mía dome teƒe sia I told you many eye megblɔ geɖewo na mi from the various blocks tso of the Christian Association of Nigeria. hatsotso si ko le Nigeria me la A number here. míekpɔ I will start with amewo the le tso dome le teƒe sia kple the eye míakpɔ Organization of kroa esi Independent African Churches. eye ame si ko kpɔna dede hatsotso ƒe dedenɔnɔ gbɔ la Introduce to us medzi be the maɖe number one man of ame aɖe that ame ɖeka si ke nye in the míatɔ entire Ogun fia mi State. You will pardon me, Prophet Apostle eye nyagblɔɖila kpakple apostolo Adeyaga miawoe zɔn míatɔ miawoe zɔn Thank you very much. akpe na mi kaka And kple we have the chairman of the Central Planning zimenɔla gã Committee of si this ke tsɔ retreat. hatsotso He si is ke le zime nye the minister of zimenɔla God na ɖoɖo gã in the sia Ekwa Church, si ke tso and he is none else Ekwa but Church Reverend enye pastor Stephen bubutɔ Stephen Adeyemi. Stephen You are welcome, Adeyemi sir. amegã miawoe zɔn With him gbakple is yama also la the co-chairman of the Central eye eƒe Committee gɔmenɔtɔ hã of le si ke kpena ɖe ŋuti le eƒe this dɔdeasi wonderful wɔwɔa crusade, me le and he is also dutoƒomɔnyakaka the tɔxɛ sia me chairman la Pentecostal Fellowship of Nigeria, esi ke tso Ogun State Pentekoste chapter. ƒe hamea me le Apostle Nigeria la eƒe ŋkɔe David nye Otaru. Apostolo David You are welcome, sir. Otaru nɔvi The Lord bless you. miawoe zɔn Mawu neyra mi And kple one day I was gbe trying to ɖeka enter our medzi church bena premises in Abeokuta again. mayi ɖe míaƒe And then I subɔsubɔƒea heard a le voice from the kɔta speaker of the eye church. mese And ame what si I ke heard le was, mɔnya gblɔm many ƒe of you gbe think that eye it's ame only when you get to deeper life you can hear messages on holiness. But I eye want to tell you that you míxɔe hear se bena message of holiness le out here. dutoƒo And agbetɔ ƒe hamea the me man ko that míesena God kɔkɔnyenye is ƒe using in that place enya where le that voice sounded ke from le is míese mese Bishop ame aɖe ƒe gbe si ke Jeremiah ɖea gbeƒã Omotola of the kɔkɔnyenye African ƒe Church. He's here with us. enya esi You enye are tso welcome, sir. God eƒe bless you, ŋkɔe sir. nye Bishop Bishop Obaya There are nɔvi so, ŋutsu there woe are so zɔn many. ame geɖewo le ame geɖewo I'd le love to also introduce us. eye mi mate ŋu He is an engineer. agblɔ He wo katã was o ke in ame the, he sia la was in the state government. enye He was a amegã honorable le commissioner for years in the state edua me government. But now ke he, azɔa as it were, he has shut his, he closed his eyes to politics. He is now in the ministry. etrɔ va He is zu the general ame si ke superintendent of Mispem. Mine shall be possible enye nɔviŋutsu evangelist ministry. He is Reverend etrɔ va zu nyanyui Anthony kakala enye re Oshina. pastor buta You're welcome, sir. Anthony God bless bless you, sir. Nɔvi amegã miawoe zɔ. Please, if I Taflatse. not remember to mention your name, you have just pardon me. If Ne I nye don't me do yɔ that, miaƒe I will do ŋkɔ it la, another time. But I also miatsɔ want to ke let ne know me nye and me yɔ know miaƒe that ŋkɔ egbo la tsɔ ma state ayɔe. overseers of the Deeper Christian Life Ministry in Agbeto be South hamea me tso Wales anyiehe here and ƒe their amegã wife. la Please, ele mía you are dome welcome. kple Please let's esrɔ̃a. rise up and let's Taflatse mitsi please te let's mia afɔ let's dzi greet ne us. woa You are amewo welcome, ate sir. kpɔ mi. Amegã You are miawoe zɔ. welcome, mass. Thank you very much for being here with us. Akpe be miele Praise the Lord. miele mía dome le teƒe sia. Said, praise the Lord. Mebe kafukafu ne Aƒetɔ This global le dutoƒo mɔnyakaka dominion, gã sia me si ke dziɖuɖukpɔkpɔ blibo complete tso dominion Kristo gbɔ la, Christ crusade is just starting today. edze egɔme And I egbea want to assure you, eye medze mana mi kakaɖodzi every be day of this program gbe that sia starts today gbe to end le up on Tuesday dutoƒo mɔnyakaka will sia bring me si ke great, tɔ dzi egbe greater and greater awe nublaɖagbe secrets la nu upon you gãwo in the nu name of gãwo Jesus. la dzɔ la dzɔ le wò agbe me. Apart from the Na nye evening yayra va sessions me le that Yesu we be have ŋkɔ me. crusade, Le every dutoƒo morning, mɔnyakaka sia me ale la, Friday, eye gbe sia gbe la, Monday, ŋdzi sia ŋdzi la, Tuesday, we shall be fiɖagbe, having memeɖagbe, special kɔsiɖa, conference for all dzoɖagbe kple ministers braɖagbe of la, God mídawɔ bɔbɔ and gã ɖe na all Mawu ƒe amewo professionals. kple dɔwɔla ɖe sia ɖe. Please be there. Taflatse mikpɔ gome le bɔbɔa me. Please be there. Taflatse There mikpɔ is gome much le bɔbɔa me that awaits you there. eye nu And geɖewo your le afi cup ma will mia run axɔ. to overflow in Jesus' name. Eye miaƒe klo ayɔ agbago le Yesu be ŋkɔ me. With us here on the podium Kple mi la le akplɔta le teƒe sia is la, Dr. nufiala Taiwo gã Emmanuel Tayo Oluwatoyin, Emmanuel a minister of the Oluwatoyin, gospel, ame who yi si is ke dzi also the nyina hadzila Honorable Commissioner for Culture and eye Tourism ame si in ke this wo Ogun State. wokpe There va has been a teƒe marvelous sia. link between us and the government. Ewɔ You are ɖeka welcome, sir. kple mí The Lord eye richly bless you ewɔ and honor ɖeka you in kple Jesus' name. dumemegãwo be woa míate Praise the ŋu akpɔ Lord. go, míate ŋu atsɔ I said, duƒomɔnyakaka praise the Lord. alo dutoƒomɔnyakaka sia wòave me. Other announcements will be coming up Kakafu na Mawu. later. Nyanyana Now we bubuwo la listen ava to le megbe. Azɔ la, choir from the nation. míase dukɔ ƒe Stand by as we now bring hadzilawo. you Deeper Life Bible Church choir ministrations from nations across the world. Hallelujah, in Jesus' name. Our Father in the Lord, who is here tonight to minister to us, Míatɔ gbɔgbɔtɔ si ke le mía dome trɔ ya la, si ke da va gblɔ mɔ nya na mí la, the word of healing, atsɔ xɔxɔkpɔkpɔ ƒe nya na mí, dɔyɔyɔ ƒe nya, that will katsutsu translate ƒe into nya na mí la, dominion for you over atrɔ everything that zu has had dziɖuɖu dominion over you. kpɔkpɔ blibo na wò. Afi si ke meɖua dzi ɖo la, naɖu dzi le afi ma le Yesu He ƒe ŋkɔ was me. in Jalingo, in Enɔ Taraba Jalingo va yi Kɔsiɖa He ministered. eve va yi eye wògblɔ mɔ nya le afi And ma the case was there. eye A woman, nane dzɔ le 35 afi ma years old, si ke nye five, who had nyɔnu never si ke walked all her xɔ life, ƒe 34 la rather be crawling mezɔ about kpɔ le eƒe agbe me o like a la, crocodile. etsi te ɖe eƒe afɔ dzi She wotsi was kpo abe under the ministration elo ene le zɔzɔm of our Father in the Lord eye to míatɔ ƒe after his prayer subɔsubɔ on a particular day during the ministration. me la le eƒe gbedoɖa megbe la, When everybody said Amen, nyɔnua sia kpɔ dɔyɔyɔ. Nu ka Okay, you ame love sia to ame say ne say gblɔ it bena again. amen. Migbagblɔ sese After ɖe the last amen here eye tonight, le something will happen to you. wò ame mamlɛa gbɔgblɔ After the megbe la, last amen that day, wòtrɔ ya la, the woman who nu never gã nu walked gãwo for la dzɔ 35 years le wò from agbe her me life, eye she got le up ame from her seat mamlɛa me la, and nyɔnu began si to ke walk. mezɔ kpɔ She's xɔ still ƒe walking 35 today. vɔ ene la, Even after edze the program, zɔzɔm eye ele her zɔzɔm visit was egbea. free. Heed the call to safety in Christ alone. Hearken now, my dear friend, and glad you be. Complete dominion is only in Jesus. Complete dominion, yes, in Christ. Complete dominion is only in Jesus. Complete dominion, only in Christ. Complete dominion in Christ alone is found. Complete dominion in Christ alone it's over principalities, dominion over shame and every ugly tale in Christ alone is Sin by Past afflictions, you say goodbye. Complete dominion is only in Jesus. Complete dominion, yes, in Christ. Complete dominion is only in Jesus. Complete dominion, oh yes, in Christ. Complete dominion in Christ alone is found. Complete I welcome you to another episode of Groundbreaking Miracle Signs and Wonders with Divine Encounter from the Throne of Grace through the Mekpe servant mi of va God, our Father in the Lord, Pastor dzesi kple Dr. nukunu William Kumuyi, the yeye founder and the general me superintendent of the tso Deeper Life Bible Church míatɔ worldwide. gbɔgbɔmetɔ ƒe Before he comes up, subɔsubɔdɔwɔwɔ we have a si ƒe music ŋkɔe minister here nye with us tonight Dr. who W. F. is a worship Kumuyi leader, eye an author, míekpe speaker, and hadziha a songwriter la gã aɖe who si ke actually nye has written amegã more than 350 eye songs within the space of wodzi ha 30 years. geɖewo Join me le to welcome eƒe this great man eƒe of gbogbo God ɖewo me. from the Mina world. míakpe Greetings, everybody, and welcome to our hadzila gã global Walker crusade where wòava we're dzi ha expecting na mí. complete dominion from Medo Christ. gbe na mia My dometɔ honor ɖe to sia ɖe si lead ke you in worship le gome today. kpɔm le Let's join dutoƒomɔ nyakaka gã together sia in si ke singing tanyae and nye worshiping ʋu from our heart. ʋukpɔkpɔ God blibo all the glory. tso I want to acknowledge and thank Kristo Pastor gbɔ Dr. W.F. eye Kumuyi for dzidzɔ having wònye me nam today bena and mava kplɔ mi lead ha worship dzi on. me You know, there's no si me better ke way to start míatɔ this worship gbɔgbɔmetɔ time than si just ke to ƒe be ŋkɔe nye singing Dr. the name of our F. precious Kumuyi Lord and Savior, kpe ŋu va Jesus. be So mava dzi ha na I mi want la. you to sing his name like this, all right? Medzi Go. be míawo katã míadzi ha Jesus, ɖe du ɖeka eve. Master and my King. Ready? Jesus, you're my Lord, my everything. Here we go. Jesus, it's your blood that makes me clean. Hallelujah, hallelujah. Sing again. Jesus, you're my master and my king. Jesus, you're my Lord, my everything. Jesus, it's your blood that made me clean. Hallelujah, hallelujah. Give me a groove, Brian. Not ashamed of your love, not ashamed of your grace, not ashamed of the cross, not ashamed of your word. From the highest mountain top to the lowest valley low, I'll shout your name until the whole world knows. Jesus, you're my master and my king. Jesus, you're my Lord, my everything. Jesus, it's your blood that made me clean. Hallelujah. Hallelujah. Sing his name again. Jesus. You're my master and my king. Jesus. You're my Lord, my everything. Jesus. It's your blood that made me clean. Hallelujah. Hallelujah. What can I do but dance and shout? I have to let these praises out. I once was lost and also bound, but by your grace I have been found. If the world can scream and shout earthly temporary things, I can give my loudest praise to thee, Jesus. You're my master and my king, Jesus. You're my Lord, my everything, Jesus. It's your blood that made me clean. Hallelujah. Hallelujah. All right, we're going to shout hallelujah. I want to hear you nice and loud, over and over like this. Here we go. Hallelujah. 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 Jesus, you're my master and my king. Jesus, you're my Lord, my everything. Jesus, it's your blood that made me clean. Hallelujah. Hallelujah. One more time. Oh, Jesus, you're my master and my king. Jesus, you're my Lord, my everything. Jesus, it's your blood that made me clean. Hallelujah. Hallelujah. once was only pain, He brought comfort like a friend. And I feel the sweetness of His love piercing my darkness. I see the bright and morning sun as it ushers in His joyful gladness. He's turned my mourning into dancing again. He's lifted my sorrow. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Oh, where there once was only hurt, He gave His healing hand. Where there once was only pain, He brought comfort like a friend. And I feel the sweetness of His love piercing my darkness. And I see the bright and morning sun as it ushers in His joyful gladness. He's turned my mourning into dancing again. He's lifted my sorrow. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Since, sing again, say, He's turned my mourning into dancing again. He's lifted my sorrow. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. His anger lasts for a moment in time, but His favor is here and will be on me for my lifetime. Yeah, yeah. He's turned my mourning into dancing again. He's lifted my sorrow. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. One more time, say, He's turned my mourning into dancing again. He's lifted my sorrow. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Here we go. Hey! Yes. Amen. Well, one of my favorite words in that song is the word again, because He didn't just turn my mourning into dancing one day long ago, but again and again when I'm down, His presence brings His joy and His hope anew. Lord, we pray that even now, somebody out there who's discouraged and just anxious and depressed, Lord, that you'd bring your joy afresh and anew once again, Lord, and that their joy, your joy, would be their strength. In Jesus' name, we pray. You know, and He knows my name. He knows my every thought. And He sees each tear that falls and hears me when I call. He hears me when I call. I believe He hears me even now. He hears me when I call. You can do better. Amen. Amen. Often refer to him as pastor. Ame aɖewo yɔnɛ be pastor That is what eye vavã he is. eyae wònye. But many do not Vɔ see ame geɖewo the pastor beyond just somebody who womekpɔna just nu yi woganye le ministers pastora to just megbe o. few sheep of the Lord. But there is somebody. Vɔ ame aɖe li When we say pastor, ne míegblɔ be nye the P in osɔfo his own pastor is prophet, preacher. eh, menye osɔfo ɖeɖe ko wònye o vɔ eganye The A in nyanyui his own alo nya pastor is nyagblɔla apostle. nyagblɔɖila. And the S in his pastor, when we say pastor, Eye ne wobe there is pastor nu yi shepherd. nyagakpɔ le eme eganye kplɔla. And the T Enu yi nyagakpɔ le in that pastor nyenya pastor mea is ye nye be teacher, enye nufiala, teacher of the word. mawunyafiala. And the O that follows the Eye nu yi E nyagakpɔ le and pastor be nyatia overseer. me nye enye enuwo dzi kpɔla alo amewo kplɔla. And Eye R nu yi in nyagakpɔ pastor le is pastor ƒe nyatia mea revivalist. ye nye be ehea I'm nyɔnyɔ introducing vanɛ. our Ta Father fie si ya míatɔ Lift gbɔgbɔmetɔa us up, rise up, ma aɖe tsɔ fia mi. hands together as we invite Eye mía katã míaƒo asi kpe akpe Mawu ƒe amea va eh, akplɔ ta. prophet, Ame yi ke nye apostle, pastor, shepherd, enye kplɔla, on and on. You are welcome. eye enye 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 nuwo katã. Kafukafu ne Mawu. Prophet, pastor. Nyagblɔɖila kpakple pastor. Hallelujah. If you are ready for Ne edzra ɖo be yeaxɔ ŋusẽ you bliboa in your home, le aƒewò me, in our country, le du yi me nèle, everywhere you le afi sia afi yi ke nayi naxɔ ŋusẽ What are you? fi ka wò ɖe The Lord aƒetɔ la it in your life. awɔe le wò agbe me. We are here in Ogun State, Eye míeva Ogun ƒe dua me in Abeokuta. le Abeokuta. And I want to announce Medzi to be the maɖe world gbeƒã na keke bliboa katã be teƒe ya going to be anye complete dominion ŋusẽ blibo kpɔkpɔ xɔxɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe le afi sia afi ke nèle xexea me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you very much. Akpe na mi. Abeokuta Choir. Abeokuta ƒe hadziha Dominion. Mawu ana be míakpɔ ŋusẽ blibo And tonight, eye fiẽsi ya start. adze gɔme le afi ka. Tell me, tell me. Afi ka wòadze gɔme tso hã adze gɔme le agbewo me. Ko alɔ vemɔwo ɖe dzi míado gbe ɖa fofo. Míede akpe nɔ ɖe egbea ta. Míeva gbɔwò kpakple mɔkpɔkpɔ gã aɖe kple xɔse be dɔ si ke nèwɔ le ame bubuwo ƒe agbe me le dukɔwo me le afi sia afi la ele wɔ ge míawo hã le míaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, Aƒetɔ Yesu Kristo ɖela nenye, xɔnametɔe nenye, katulae nenye. Aƒetɔ míede bubu nu o, míesubɔ o, míedo o ɖe dzi, míebiabiam be Aƒetɔ wò ŋkɔa ne he ŋusẽ va na mía dometɔ ɖe kpekpe le afi sia afi, le radiowo dzi, le telewo dzi, le mɔ ayaʋala vovovowo dzi, le Yesu ƒe ŋkɔ me. glorify Aƒetɔ yourself. kɔ wò ŋkɔ ŋuti From this tso egbe ŋkeke gbãtɔ ya dzi va se ɖe ŋ- event, egbe ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi, mawunya gbãtɔ ya dzi, ministration, eh, mawunyakaka gbãtɔ ya dzia, aƒetɔ mebia be dze nu gãwo yomi maŋlɔ be o la gɔme le míaƒe agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. thank you, Lord. Aƒetɔ meda akpe na wò. We receive. Míexɔe. It's done. Eva eme Jesus. le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Another amen before you. Gagblɔ na ke be amen. God bless you. You Mawu ne yra mi mi bɔ nanyi faa. We're talking about Míaƒo nu dominion. tsɔ ku ɖe ŋusẽkpɔkpɔ. Heaven only knows Dziƒo ɖeka about nya nane ku ɖe and when ŋusẽkpɔkpɔ God ŋuti. created Eyi ke Mawu wɔ amegbetɔ la, Mawu ƒe taɖodzinu, Mawu ƒe ɖoɖowo, nu si ke dzi Mawu le be yeawɔ le anyigba dzi la, le dzidzimewo katã me la, ye nye be amewo katã nakpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzi. Eye Mawu wɔ amegbetɔ, eye wòtsɔ ŋusẽkpɔkpɔ ƒe nutrenu ya da ɖe amegbetɔ dzi. Maxlẽe na wò le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, maxlẽ kpukpui blaeve vɔ adelia na wò. Eye Mawu gblɔ be, Mina míawɔ amegbetɔ ɖe míaƒe nɔnɔme nu. Èkpɔ be hafi míayi edzi, Mawu la ŋusẽ le esi, ewɔa nukunu, enye atsekpakpa le esi, nuwo katã le wɔwɔme nɛ, eye wòwɔ amegbetɔ. Eye mewɔe amegbetɔ be wònye ame ko o, ewɔe ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Ebe, Mina míawɔ amegbetɔ ɖe míaƒe nɔnɔme me, wòaɖi mí. Ekpɔea? Mawu ƒe taɖodzinu gbãtɔ yi ke wòɖo eyime ke wòle amegbetɔ wɔm la, enye be, Mina míawɔe wòaɖi mí, eye mekpɔ vɔ loo, eye bena wòaɖu ye ma, wòaɖu, wòaɖu ƒumelãwo, wòaɖu dziƒoxewo, dzodzoewo, aƒemelãwo kpakple gbemelãwo katã dzi, wòakpɔ ŋusẽ ɖe wo katã dzi kple anyigba blibo la katã dzi. Mawu le gɔmedzedzea mea, ewɔ amegbetɔ be wòakpɔ ŋusẽ ɖe nu sia nu dzi yi ke le anyigba dzia, eye dzi gblɔ be wòakpɔ ŋusẽ ɖe nuka? Ɖe nu, nutatawo katã kpakple nu yiwo katã zɔna anyigba dzi le abe vɔ adrelia. Eye Mawu wɔ ame ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme me. Mawu ƒe nɔnɔme nue wòwɔe, abe ale wòɖoe wa, nenema pɛpɛpɛ wòwɔ. Ke Mawu wɔ ame ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Yeƒe nɔnɔme nue wòwɔe ɖo. Ŋutsu kple nyɔnu ye wòwɔ. Ema ye nye ŋutsua kple nyɔnua yi ke Mawu wɔ la, le Mawu ƒe lɔlɔ̃ nɔnɔme me la, wo ame eve la, Mawu tsɔ ŋusẽ na wo, eye Mawu ƒe ɖoɖoa ye nye bena woawo hã woƒe dzidzimewo la, woakpɔ ŋusẽ, woƒe megbeviwo la, woakpɔ ŋusẽ, wo viwo ƒe vi ƒe vi ƒe viwo katã, ŋusẽ nanɔ wo nu, haleluya, ŋusẽ nanɔ wo nu va se ɖe esime ke ŋusẽ ma nava ge ɖe wò hã gbɔwò, eye ale be nye kpakple wò la míakpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzi. Ale Mawu wɔ amegbetɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Mawu ƒe nɔnɔme nu ye wòwɔe ɖo. Ewɔ ŋutsu kpakple nyɔnu. Kpukpui blaeve enyilia, blaeve enyilia gblɔ be, le kpukpui blaeve enyilia me, eye Mawu, nu yi ke Mawu gblɔ be yeawɔ la, ewɔe. Eye wòtsɔ yayra da ɖe wo dzi. Eye Biblia blaeve enyia, eye Mawu yra wo, eye Mawu gblɔ na wo bena, Midzi, eye miasɔ gbɔ, eye miayɔ anyigba la dzi, eye mianye agbo ame abe wò ene la, be woakpɔ ŋusẽ. Magblɔ na wò be Mawu ƒe tameɖoɖo gbãtɔ, Mawu ƒe tameɖoɖo gbãtɔ, Mawu ƒe susu gbãtɔ yi ke wòɖo la ye nye bena yeƒe nuwɔwɔwo katã yi wòwɔ tso Adam dzi la, wo katã woakpɔ ŋusẽ, woatse ku. Ebe midzi, miasɔ gbɔ, miayɔ anyigba la dzi, eye miakpɔ ŋusẽ ɖe edzi, egɔme be mianya gbo ɖe edzi le nu yiwo katã le kekea me, nu yiwo katã mele be xexeme yi ke me amegbetɔ le la naɖu amegbetɔ dzi o, nakpɔ ŋusẽ ɖe amegbetɔ dzi o. Ke amegbetɔ ŋutsua, nyɔnua, nye kpakple wò, ewò hã kple hawòvi kple ƒometɔwo katã, mía dometɔ ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ, mía ame yiwo katã le se nye gbe le gaƒoƒo ya me la, nyee be Mawu ƒe tameɖoɖo gbãtɔe nye bena nàkpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzi, nàɖu eƒumelãwo dzi, nàɖu xedzodzoewo katã dzi, nàkpɔ ŋusẽ ɖe nu gbagbewo katã yi ke le anyigba dzi la dzi. That Esia is la what we are talking ye nye about. nya si ke gblɔm mi na mi ŋusẽkpɔkpɔ. Creation, Mawu wɔ mí dominion, be But then míakpɔ something ŋusẽ. happened. Gake nu ke va I'll tell you, I'll dzɔ. show you the story. Maɖe tsɔ fia mi le ŋutinya Number one, me. Nu gbãtɔ, created wowɔ wo for dominion. be woakpɔ ŋusẽ ɖe Number nuwo dzi. two, Nu velia, corrupted. míakpɔ ale si ke gbegblẽ And they lost vava dominion. eye wobu wobe ŋusẽa. Nu tɔ̃lia, míakpɔ Kristo yi ke va Converted. be míatrɔ dzime. Míatrɔ dzime be míatrɔ gbugbɔ akpɔ ŋusẽ si ke nɔ mía si le gɔmedzedzea me. And I pray Eye medo gbe ɖa ɖe tawò be egbea it will happen in your ava life. me le wò agbe me. I want to warn you. I Medzi be want mana to mi sound to klã, a mana note mi of to klã warning. gã ɖe na ame sia ame. Come Ame aɖewo meetings vana, like this wovana and bɔbɔyawo, say, ɖoa to bɔbɔyawo "I'm tɔgbe. already a Egblɔna be wobe nya menye Christian." Kristotɔ va. About dominion. Míele gblɔ ŋusẽ I'm kpɔkpɔ ƒe already a nya. church goer. Nye menye I hear nye you me ɛ meyina talking tsɔtsi about ɛ mese be yina tsɔtsi edea Hold the sɔleme Bible in mele ɛ me Biblia le alɔme nam metsɔa Biblia na yina sɔleme mese la gake ne nya yi gblɔm mi le fifia ye nye be akpɔ ŋusẽ ɛ ete kplɔ ame aɖe va tsɔtsia me ɛ enyo ŋutɔ Mawu ne yra o vɔ ŋusẽ kpɔkpɔ yi be nya gblɔm mi lea meka ame si ke ne nye Where you o are. meka ame si ke ne le o meka agbo ƒe ɖoƒe ke ne le o la eɖo anya be teƒe ɖe le wò agbe me nane le wò agbe me le wò ametsi bliboa me la yi ke mekpɔkpɔ ŋusẽ haɖe o vɔ fiẽ sia la aƒetɔ la akɔkɔ o dogo le ʋe ma me eye nava kpɔ ŋusẽ blibo Somebody ame aɖe ne gblɔ na le afi ma be madogo akpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzi azɔ ava me said it will mebe happen. ava And when eme that dominion eye is nenye be coming ŋusẽ your way, kpɔkpɔ ya ne you will xɔea not dodge. o elava nɔ Answer me godo now. gblɔ nam be amen And that dominion mebe ŋusẽ tonight ya le will fiẽ si not ya miss you o in mato Jesus' ŋuti o la va yi o le Yesu ƒe I'm ŋkɔ talking me to you tonight. maƒo nu na mi fiẽ si ya tanya Promised ye nye dominion Mawu do nugbe ŋusẽ xɔxɔ na mi The to Kristo promised dzi dominion ŋusẽ through faith xɔxɔ alo in ŋusẽ kpɔkpɔ Christ. ɖe nuwo Three dzi to things we're Kristo talking dzi about. nu etɔ̃ míakpɔ One, nu gbãtɔ The recipients of a ame decreed siwo dominion axɔ at Mawu ƒe creation. ŋusẽ le Number two, gɔmedzedze the le nuwɔwɔwo me relinquishing akpa velia of delegated dominion ɖoɖo be woatsɔ corruption. ŋusẽ nu yi Adam va wɔe and be Eve ɖe- ɛ, ŋusẽ gbe ŋusẽ traded budame la strength etso Adam kple for Eva wo weakness. dzi va ge ɖe mía Adam and mía dzi Eve Adam kple Hawa la dominion míakpɔ be wobu for defeat. wobu Adam and woaƒe Eve ŋusẽa traded wo wo wokpɔ gege power ŋusẽ yi Mawu na with woa weakness. wobui They led, wotsɔe ɖɔli they kpakple dropped, gbɔdzɔgbɔdzɔ wotsɔe they gave ƒu gbe away wotsɔe tsɔ the wotsɔe dominion ɖɔli they had ŋusẽ yi ke Mawu because tsɔ na wo corruption be woaɖu came nuwo katã and they dzia azɔ relinquished. gbegblẽ They kple delegated ŋusẽ enu dominion vɔ̃ va wɔe that be they had. wotsɔ Point va number ɖɔli two, kpakple the gbɔdzɔgbɔdzɔ relinquishing nutɔ̃lia of delegated dominion through corruption. But thank God, akpe ne Mawu in be Christ, le Kristo me la there's restoration. míawoe ya míatrɔ kpɔ I gbugbɔ said akpɔ in ŋusẽa Christ, there is mebe ŋusẽ restoration. míebu la In míatrɔ gbugbɔ akpɔ Christ, ŋusẽa there le is Kristo me renewal. le In Kristo me la Christ, there is gbugbɔwɔ yeye regeneration. li In le Christ, Kristo me la everything we nu yiwo míbu lost la through the míatrɔ fall of gbugbɔ Adam and Eve, axɔ wo we're going to eye regain. míagbugbɔ axɔ wo katã Tonight, fiẽ si ya tonight, mebe fiẽ si whatever ya you have lost, nu ka ke ne bu o whatever you have nu missed, ka ke yi do whatever has been o taken away nu from ka you ke woɖe or ɖa le stolen mewò away from you, nu ka a ke wofi tso le restoration gbɔwò is la coming ɖɔɖɔɖo to your le life va na wò tonight fiẽ in si ya le Jesus' Yesu name. ƒe ŋkɔme Number three, nu the tɔ̃lia yi ke míakpɔa restoration ye nye ɖɔɖɔɖo desired dominion ɖɔɖɔɖo ye wowɔ by na mí Christ. ku Only ɖe Christ ɛ, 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 dziɖuɖukpɔkpɔ can ŋuti restore Kristo ɖeka and give back to ye si you ko ŋusẽ le what you have lost eye nu si ke míebu in la Adam atrɔ and gbugbɔ Eve. aɖoe One, teƒe na mí the recipients of a decreed gbã dominion míakpɔ of creation. ɛ, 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 Number ɛ, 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 two, ɛ, the woɖe nya ɖe relinquishing go be of míaxɔ nu ka delegated ŋusẽ dominion evelia through ale si corruption. ke Number míeɖɔli three, ŋusẽa kpakple the gbɔdzɔgbɔdzɔ kple gbegblẽ restoration of ye nutɔ̃lia desired ɖɔɖɔɖo dominion yi ke by ye míatrɔ Christ. gbugbɔ Look axɔ at to number Kristo one dzi here. nu Number gbãtɔa one, míalé to ɖe ŋuti the nyuie recipients of ame a siwo decreed akɔ ŋusẽ yiwo ɖe ɖe go creation. le I read it gɔmedzedzea to me you already in mexlẽ na mi koko Genesis. va yi le The Mose Lord gbãtɔa me be aƒetɔ la created Ewɔ Adam kple Xawa eye wòɖe nya ɖe go. Egblɔ nya ɖe woƒe agbe dzi be woakpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzi. Woakpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzi eye ale be naneke ŋutɔ mate ŋu atrɔ nya ɖeɖe ɖe go ya o va se ɖe esime ke woawo ŋutɔwo wova wova gblẽ kɔ ɖo eye wova tsɔ ɖokuiwo tsɔ va de eda yi ke nye Satana ƒe kpɔkplɔ te eye da xoxoa Biblia na mínya le gɔmedzedzea me be le Psalmowo eta enyilia, Psalmowo eta enyilia kpukpui ame adea, ebena ewɔ wo be woakpɔ ŋusẽ. Etsɔe ɖo kpukpui ame ade le ʋegbe me, etsɔe ɖo wò asinudɔwɔwɔwo nu eye nètsɔ nuwo katã de eƒe afɔ te. Ekpea wò yi ke nye wɔla. Ewò yi ke nye ame si ke wɔ nuwo katã, ame si ke wɔ amegbetɔ la, ebe ewɔ wo katã be woatsɔ nuwo katã de woƒe afɔ tee. Ebena ètsɔe ɖo asinudɔwɔwɔwo katã nu eye nètsɔ nuwo katã de eƒe afɔ te le nuwo katã ƒe wɔwɔ ƒe gaƒoƒo me le eyime ke Mawu wɔ Adam kple Xawa. Eke Mawu wɔ wo la, Mawu ƒe dzidzie nye be woƒe dzidzimeviwo katã la, ŋusẽ ya nanɔ wo nu. Nu vɔ̃ aɖeke menɔ wo si gama me o. Ŋusẽ nɔ wo me. Dɔléle menɔ wo me o, elabe ŋusẽ nɔ wo me. Nɔvi, fukpekpe menɔ wo me o, elabe ŋusẽ nɔ wo me. Wo naneke mete wo ɖe anyi o, ŋusẽ aɖeke mete te na wo ɖe anyi o, ŋusẽ aɖeke mezina wo ɖe to o. Satana tɔ yo, gbɔgbɔ vɔ̃ tɔ yo, ŋusẽ ka ke fi ka wòtso va o, ɖeke ŋutɔ mete te wo ɖe anyi le kaka dze mawudɔlawo dzi o. Ɖeke ŋutɔ mete te wo ɖe anyi o. Nu si vɔ̃ meɖuna wo dzi o, eye amewu meɖuna wo dzi o. Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ aɖeke, agbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke, ede baɖa aɖeke meɖuna wo dzi o, elabe ŋusẽ nɔ wo me, elabe ŋusẽ nɔ wo si, elabe woawoe ɖuna nuwo katã dzi, nuwo katã nɔ wo te, nuwo katã nɔ woƒe kpɔkplɔ te, eye naneke ŋutɔ, eɖanye dɔléle o, naneke ŋutɔ mekpɔna ŋusẽ ɖe edzi o, elabe wole lãmesẽ me, wole wole lãmesẽ me, ŋusẽ nɔ wo ŋu eye wobe susuwo la, naneke ŋutɔ me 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 meke le ŋuti o. Woɖea susu ɖe teƒe eye nuwo katã yiwo kpɔm míele egbe, a, e, e, yiwo kpɔm míele egbe la menɔ anyi le gɔmedzedzea me o. Nu ka ta? Elabe Mawu ƒe dzɔdzɔme nɔ wo me. Mawu ƒe nɔnɔme nue wowɔ wo ɖo. Mawu ƒe ŋusẽ kple eƒe atsyekpakpa. Ŋusẽ yi ke le Mawu si le dziƒo la, atse ma ele wo hã wo si le anyigba dzi. Wode blibo eye nuwo wome o dzideƒo nɔ wo si, womevɔ̃a naneke o eye womesia naneke o. Nu sia nu si ke wodzina la, ŋusẽ nɔ wo ŋu. Nu si wogblɔ ko la, evana me. Ne wogblɔ nya ɖe le anyigba dzi ko la, dziƒo ɖoa kpe edzi. Eye Mawu tsɔ amegbetɔawo veawo, Adam kple Xawa, tsɔ da ɖe Edenbɔ la me. Etsɔ wo da ɖe dzidzɔkpɔkpɔ ƒe abɔ la me. Etsɔ tsɔ da ɖe vovokpɔkpɔ ƒe abɔ la me. Etsɔ tsɔ da ɖe nyateƒetoto ƒe abɔa me. Aleae nua nɔ le gɔmedzedzea mee ya. Alea nua nɔ le ewɔɣie ya. Ale be dziƒo te ŋu ɖoa woƒe hiãwo katã nu na enumake. Eye Mawu to ne Adam be, gblɔ be, ebe adzɔ abɔ ya nu, aŋlɔ eme, eye adzɔ eŋuti, adzɔ abɔ ya ŋuti. Nenye be Adam e, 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 de ŋugble tso eya ŋuti nyui ɖe, ale wòle be wòawɔ eŋuti dɔa, ne ɖe wòtsɔ ɖe le abɔa me lé be nɛ la, anye da mava kpɔ ɣeyiɣi ava ava kpɔ mɔnukpɔkpɔ, asinukpɔkpɔ ava ge ɖe eme o. Hafi mayi edzi na mi la, wò ŋutɔ abɔwòa, agbewòa, wò tsɔmeya. Wò yioƒea, susuwoa, edziwoa, agbenɔnɔwoa, Mawu ƒe dɔmenyɔ yiwo katã ye Mawu tsɔ de mewò la, wò ŋutɔ ɖo adzɔ abɔwoa ŋuti. Míekpɔ be Adam ƒe dzidzimeawo la, ale pɛpɛpɛpɛ ke Adam wɔ la, ye ke woawo hã wɔ. Adam melé be na yeƒe abɔa o. Eye magblɔ hã be, nu gbãtɔ, wo katã wowɔ nu vɔ̃, eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la hiã wo tsim. Ekpea ɖe matsɔ le eme, enu vɔ̃ɖi wɔwɔ, makamawɔwɔ, eli le amewo ƒe agbe me gbe la, ye wɔe be womete le be lém na wo be Eden bɔ yi ke me Mawu tsɔ da ɖo be woalé be na wo. Ye mlɔemlɔenua, mlɔeba la, eda va va. Eda va ƒo nu kpakple wo eye wogblɔ na wo be, Ɖe Mawu gblɔ na mi be egbea Satana Abosam ena be wòke ɖi, ena be wòke ɖi le Mawu nya la ŋuti, eye ɖe menye nenema pɛpɛpɛpɛ ke Abosam wɔnɛ egbea oa? Ye Mawu gblɔ nɛ be, be mega ɖe Mawu gblɔ be amegbetɔ mawɔ eya mawɔ nu vɔ̃ oa? Ɖe Mawue gblɔ be amegbetɔ anɔ kɔkɔe anɔ dzɔdzɔe ɖea? Ɖe menye Mawue Mawue gblɔ be be míanyi dziɖulawoa ɣesiaɣia? Ekpe enana be amewo kea ɖi le Mawu ƒe nya la ŋuti eye Mawu ava atsɔ nya anɔ nya nya nyabiase wɔm na wò. Ɖe Mawu be míaɖu nu vɔ̃ dzia? Ɖe Mawu be míakpɔ ŋusẽ ɖe nuwo dzia? Eye etsɔ tetekpɔ va na wo, Adam kple Xawa. Adam wɔ kple evea la, woge dze tetekpɔ ma me. Mexɔe se be mienya ŋutinya xoxo, ke Mawu va va le le anyinu fayi eye wògblɔ nɛ be, Adam, fi ka nèle? Ŋutsua megale teƒe si ke Mawu de ɖo o, megakpɔe le ŋusẽa me o. Adam, fi ka nèle o? Ŋutsua ema megale atsekpakpa be, be, be tome o. Afi ka nèle o? Ŋutsua, Mawu ƒe dzɔdzɔme yi ke wòtsɔ de eme la bui. Mawu ƒe nuƒoƒoƒoa bui. Eye azɔa, eɖe mɔ be nɔnɔme bubu, dzɔdzɔme bubu va ge ɖe eme. Adam, fi ka nèle? Edzo le teƒe si ke Mawu dee ɖoa, atsekpakpa kple ŋusẽ be teƒe yi ke Mawu dee ɖoa. Eye wògblɔ nɛ be, Mese wò gbe le abɔa me, gake wòle be nɔnɔmewo megale menye o, nɔnɔme nyuitɔwoa megale menye o, Mawu. Dzɔdzɔme ke nètsɔ de menye megale menye o, elabena mebu nane la, eye mekpɔe ko be mele amama. Ao, mele amama, metsi ƒleƒle, ŋusẽ ɖeke megale nunye o. Nyemagate ŋu atsi tsitre magblɔ nɛ be, Adam, ɖe nèɖu atikutsetsea be ku yi ke be kutsetse nu mede se na wò la oa? Be ɛ̃ alo ao. Megblɔ be ɛ̃ hã o. Megblɔ be ao hã o. Leke woɖo eŋuti gblɔ be nyɔnu, nyɔnu. Ekpea, etsɔ nya, tsɔ nya da ɖe ame bu dzi zi ɖeka. Ekpea ne abe ale yi ke Adam tsɔ eƒe dzɔdzɔme ma, tsɔ, tsɔ, tsɔ ado taflatse ƒe nɔnɔme, tsɔ de ame geɖewo me le anyigba dzi. Woe wɔ nu ya? Ẽ alo ao? Ame maɖo nya ŋuti na wò. Elabe ame, asi me si aɖekee wɔ nua, ye na mewɔe. O, enu ya ɖe, wòe wɔea? Ɖo nya ŋuti na mí la, ẽ alo ao? Eye na be menɔa ha me mu. Ɖe eda kɔa? Eda kɔ ŋutɔtɔa? Menya gblɔ be ẽ alo menya gblɔ be ao lo. Ale be ame ya ɖeke ye tutu ŋutɔ de kɔ dada me. Ɖe ewɔ nu vɔ̃ hã, ẽ alo ao? Meda gblɔ be ẽ alo ao hã o. Agblɔ be, Ame, afi ɖe kpekpe yi ke melea, nu gbegblẽ ko wɔm wole, nu gbegblẽ ko wɔm wole. Ta ye awɔe be nye hã mewɔ nu gbegblẽ aɖewo. Ɖe èle susu baɖawo ɖem, ɖe ayemenuwɔwɔwo wɔma, nuwɔnawo wɔma? Meya ɖo ŋuti nɔ be ẽ alo ao, mewɔ ayemenuwo loo. cover my eye face. medzi be maɖe And maɖe so ɖokuinye le nya me excuses came. eye kpa alea ye And Adam God ƒe dzɔdzɔmea drove ge the ɖe man amegbetɔwo and the katã woman dzidzimewo katã me out eye Mawu of nya the ŋutsua garden kple srɔ̃a ɖa of le Eden. Edenbɔ la Corruption me. came. Gbegblẽ va ɖo Look azɔ. at Kpɔe ɖa Job le Yob chapter 31. etabla tɔ̃ vɔ In ɖeke. Job chapter Yob 31, tabla tɔ̃ vɔ ɖekelia. I'm reading from verse 33. Kpikpi bla tɔ̃ vɔ tɔ̃. Says, Egblɔ na mi le afi ma be covered my ebe ɖe metsɔ nu nye dzidadawo dzi transgressions abe amegbetɔ ene. If I Ne ɖe metsɔ nu covered nye dzidadawo dzi transgressions, nye dzidadawo dzi abe Adam ene. transgression has come. Dzidada Because ge ɖe of kekea me that, le esia ta tragedy has come to gbegblẽ man. hã ge ɖe amegbetɔ ƒe agbe me. Sin has Nu come. vɔ̃ ge ɖe kekea Because me of that, le esia ta sickness, suffering, dɔléle, fukpekpe, ayaɖuɖu, wo katã wokaka ɖe amegbetɔ ƒomewo katã me. Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ, ŋutasesẽnuwɔna ge ɖe amegbetɔwo ƒomea katã me. Ŋutsuwo katã, nyɔnuwo katã siaa. Ye luʋɔ si ke wɔ nu vɔ̃ la, ame si ke wɔ nu vɔ̃ la aku nenye be enu vɔ̃ ƒe fetu ɖe li ne nèwɔe ko fetua la va na o. Eye we cover it up. míewɔna nu vɔ̃ atsɔ We wu la, cover it up míewɔe atsɔ nu with a tsɔ edzi plastic smile eye akonu and we pretend aɖukonu vɔ we are happy. dɔmetɔ le vo And no sinner eye in reality is happy. nyawo nyawoa nu vɔ̃ His la ɖeke conscience ŋutɔ mekpɔa condemns dzidzɔ ŋutɔŋutɔ o His atrɔ nu neighbor kom vɔ ɖe condemns yebe him. yebe dzidzia le He fɔ bumee condemns yebe himself. dzidzinya le fɔ bumee ye ŋutɔ le He fɔ bu tries to eɖokui make vɔa face awɔ kɔ abe and he ame yi ke tries naneke mele to wɔm o pretend. eye He tries to anɔ anɔ act like ayemenu a wɔm good man. anɔ nu kom abe ame yi ke le covers nyui ɖe ene up ame yi ke le his sese ɖe ene transgression, eye wòtsɔ nu tsɔ his ebe vodadawo dzi iniquity, tsɔ nu tsɔ ebe his dzidadawo dzi sin. yebe nu He vɔ̃wo is dzi under Etsɔe. condemnation. The tsɔ Lord wo la ye Jesus fɔ bubu le said, dzime nɛ ɖela Yesu gblɔ be everyone ame that sia ame walks in darkness si ke zɔa le viviti me la hates the eléa light. fu kekeli la And this is the eye esiae condemnation. nye fɔ fɔbubu Light is come ye nye bena into kekeli va this world. keke sia me But men ke and amegbetɔwo women la love wolɔ̃ darkness viviti rather than tsɔ wu light. kekeli la Condemnation. fɔbubuae ma But today, gake egbea you realize ene dzesi ɖokuiwo that the be excuse making yeƒe etaflatsedodowo and yiwo nye Eve Adam ƒe dema passed into your ele hã life. gbewò me la And instead of covering eyi up, me ke nanɔ nu vɔ̃awo lɔm anɔ nu kom covering up anɔ nu vɔ̃awo lɔm hypocrisy, kpakple ayemegbenɔnɔ covering up anɔ nu vɔ̃awo with lɔm whatever you are kpakple trying to do, emɔnu you vovovowo come la out and ele na wo be say, bom nava what yewo va me I Yesua gbɔ lost in va ma wa gbɔ Adam, be nu yiwo want míebu to regain mebu le in Adam me la matrɔ gbugbɔ New akɔe life le will come Kristo to me you. me ka ɖe dzi nɔ be agbe I yeye said new la va na wò life loo will come to be be you. agbe yeye la va na wò loo Recovery, ale yi ke natrɔ conversion, gbugbɔ new ne life, va eʋu ɖo gbugbɔ va Mawu gbɔ will eʋu come to ɖokuiwo me you, and the Lord's ɖɔɖɔɖo dominion ava you will ye ŋusẽ have kpɔkpɔ ɖe in nuwo dzi ke Jesus' nebu la name. atrɔ gbɔ va nɔ le Yesu ƒe ŋkɔ Job me. 31, Yob 33 says, tabla tɔ̃ vɔ ɖeke kpekpe bla tɔ̃ vɔ tɔ̃lia ebe ɖe metsɔ nu nye dzidadawo dzi abe Adam ene eye meɣla nye fɔɖiɖi ɖe akɔnua mewlɛ ɖe akɔnua keke bla tɔ̃ vɔ nelia Did gblɔ I be fear ɖe great menɔa multitude? ame He geɖewo said, vɔ̃m That's something that makes ebe people ah to cover nu up. yae wɔ be ɖe metsɔ nu le tsɔ nu Do I vɔ̃ la fear medzo le vɔ̃ la classmates? mele vɔ̃ sukuvinyewo Do I la fear mele vɔ̃ la neighbors? mele vɔ̃ aƒelikanyewo la Do I fear mele vɔ̃ la religious mele vɔ̃ people tsɔtsimetɔnyewo around me? la medzo le Do vɔ̃ la I fear o medzo le my vɔ̃ friends? medzo le vɔ̃ xɔ̃nyewo Do I xɔ̃nyewo la fear mele vɔ̃ people that have mele vɔ̃ thought ame I was an yiwo katã angel? xɔ se be Mawu And dɔlae now menye la they're going to eye discover ne wova after kpɔ be all, ne wova he's kpɔ not be an angel. evɔ ɛɛ After all, ame he's yawo not an tso angel. me Mawu dɔla ye o ɖe Like a o citizen eka sinner, nu like vɔ̃ la ke wònye everybody abe else. míawo ke He enea says, ebe did ɖe I fear ɖee great multitude? menɔa ame geɖewo Or vɔ̃m did the contempt eye of ƒomewo ƒe families vlododo terrify nɔa me? ŋɔ The dzim people nam that will say, ame yiwo "Ah, gblɔna be aa now we see him. fifia Now we míekpɔ see woe ya her. fifi mínyɛ ya Thing fifi mi has dze come si out woe ya of the bag. eye aha Hypocrite. ame ya After all, ayemegbagba he was aye a aye drunkard. ayemenuwɔtɔe After all, Ebe aƒetɔ ame ya ahasitɔ ŋutɔtɔ ye tso ŋutsu ma ahasitɔ ŋutɔtɔtɔ wònye tso tso ɖe sia ta mele Yesua gbɔ vam o. Enu yi amewo la va nɔ gbɔgblɔm ɖe tsiwo ta be o ma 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 mate ŋu va Mawua gbɔ abe Zakeo ebe aƒetɔ nenye be mexɔ nane le ame aɖe si sesẽtɔe la, Aƒetɔ magbugbɔ ɖo teƒe nɛ zi gbɔ zi ene, eye matsɔ gbugbɔ ana nu ahedalawo hã. Ye Yesu gblɔ be, Xɔxɔ ge ɖe wò agbe me egbea oa? Womedina be yewoaɖe afɔ abe Zaxeo ene o, ke wotsɔ woƒe nu vɔ̃wo ɣla wo zi ɖoɖoe. Mia nu ɖe edzi te. Vɔ medo gbe ɖa be fiẽ sia kple takpekpe ya ƒe fiẽsiwo katã, ne Yesu le yɔ wò eye wòle kplɔ va ŋusẽxɔxɔ gbɔa, mexɔ se be mazi ɖoɖoe o. Be be ɖe mazi ɖoɖoe o. Ekema ŋusẽ kpɔkpɔ ɖe nuwo dzi yi ke nèbu la agbugbɔ ava na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eyi edzi gblɔ be, Eye be mezina ɖoɖoe zina le nunye, eye nyemedona ɖe ʋɔtru nu oa? Nyemedona ɖe ʋɔtru nu oa? Ame aɖewoa, wo ŋutɔ tuna wo ɖokui ɖe xɔ me. Wotuna ʋɔtrua. Mate ŋu ayi wo gbɔ o. Kekeli mate ŋu age ɖe woaƒe edoa me o. Wotu ʋɔtru ɖe wo ɖokui, wotu ʋɔtru ɖe wo ɖokui nu ɖe woƒe nu vɔ̃wo nu. Wole nu vɔ̃ ƒe doa me lé ʋɔtrua tu. Aƒetɔ be kpɔ ɖa, mele wò ʋɔtrua ƒe ʋɔtru nu. Mele ƒom na ame aɖe, ne ame aɖe se nye gbe eye wòʋu ʋɔtrua la, eva Yesua gbɔ ye Kristo age ɖe wò agbe mea? Ame aɖewo li, ne mɔnukpɔkpɔ va su wo si, ne Aƒetɔ la le wo yɔm be meva ɖo, meva be maɖe wò, meva be matsɔ nu vɔ̃wo ke wò, meva be maɖe ga wò. Va la, do go le edoa me, eve ma me, do go le me va, eye va, va kekelia gbɔ, elabe Kristo ye nye xexeame be kekeli. Ame aɖewo li, wo ŋutɔ nɔ wo ɖokuiwo dom ɖe dzi. Eye mɔnukpɔkpɔ gã yi ke Mawu le wo nam be woatrɔ kpɔ ŋusẽa, wonana be woyina do na wo. Ŋusẽa egogo fiẽ sia la, mexɔe se be manɔ abe ame mawo ene o. Gblɔ be, Nyemaɖi ame mawo o. Ema la kplɔm va akpa evelia na nufiafia ya. Nuxaxa le esime ke wotsɔ nuka dziɖuɖu kpɔkpɔ ɖe nuwo dzi tsɔ ɖɔli kpakple gbegblẽ. Míagblɔ ko be Adam egbe klɔ ɖo, egblẽ ekɔ ɖo na eɖokui eye wòtɔ tsi nuwo. Nuka wɔ? Ebu ŋusẽ Mawu nɛa? Adam kple Xawa wogblẽ kɔ ɖo le Eden bɔ la me. le dzidzɔkpɔkpɔ, vovokpɔkpɔ, ŋusẽ ƒe abɔ yi ke me Mawu kɔkɔ da ɖoa wobui. Ekema eƒe dzidzimeviwo katã kaka va kɔ ɖe dziwò, va kɔ ɖe dzinye, va kɔ ɖe amegbetɔ ƒomeviwo katã dzia, nu ka yi ke wobua, nu yi wobua, míawo hã míbui. Eye woɖɔli woƒe ŋusẽkpɔkpɔ yi ke le wo sia tsɔ ɖɔli kpakple gbegblẽ, ye wotsɔ nu gbegblẽ ya tsɔ de wo viwo katã me. Mose gbãtɔ ta adelia, kpukpui amatɔ̃lia, eye Mawu kpɔ, Yehowa kpɔ bena amegbetɔwo ƒe vɔ̃ɖiwɔwɔ vɔ̃ɖivɔ̃ɖi va sɔ gbɔ ɖe anyigba dzi, eye woƒe tamesusuwo kple dzimedzidziwo wonye vɔ̃ ko ɖaa la, nu yi ke dzɔ ɖe Adam ƒe dzidzimeviwo katã dzie nye esi. Mewo katã, wo katã gbã, wotrɔ zu nu vɔ̃ɖi wɔlawo. Nu velia, nu vɔ̃ɖi ko nɔa tame na wo. Nu tɔ̃lia, Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ɖaa ye kpe le wo me nu nelia. Wobe tamesusuwo katã. Wobe tamesusu. Woƒe ɖoɖo yiwo wɔna. Woƒe dzimedzidziwo katã. Ewo katã la, emɔ yiwo léna tsɔna la, enye nu vɔ̃ ƒe mɔ. Emɔ yiwo léna tsɔna enye nu gbegblẽ ƒe mɔ ye ma va kaka ɖe amegbetɔ ƒomewo katã dzi. Nu vɔ̃ va trɔ zu amegbetɔwo ƒe tamesusu, va trɔ zu amegbetɔwo ƒe nuwɔna. Nu vɔ̃ trɔ zu amegbetɔwo ƒe nuwɔna, woƒe nuwɔna ye la kplɔ wo tsɔ yi ɖe agbenɔnɔa gbɔ. Nu vɔ̃ trɔ va zu numame na amegbetɔwo katã. Numame ma ye be dẽ la va tsi asi o. Nu vɔ̃, nu vɔ̃ la eva trɔ zu edẽ na amegbetɔ katã me eye edẽ le asiwò la ye la kplɔ tsɔe ɖe yeƒe mamlɛa ye yewoƒea mamlɛa ava kplɔ tsɔ kɔ ɖe teƒe yi ke dzi mele o. Ne ekpɔ agbe o ɖa, nu vɔ̃ɖi yiwo katã wɔm nèle, nu baɖabaɖa kple nu vɔ̃ yiwo katã wɔm nèle, nu vɔ̃ yiwo katã wɔm nèle kplɔ wò tsɔ va da ɖe mɔ dzi nèle fifia la, tamesusua gɔme wodze gɔme tso. Eya ta Mawu gblɔ be, Nye tamesusuwo menye mia amegbetɔ tɔ o. Yi ke Mawu wɔ Adam kple Xawa la, míeƒe nɔnɔme pɛpɛpɛ, yeƒe nɔnɔme nue wòwɔ wo ɖoe. Egɔme Mawu be tamesusu nɔ wo me, ke azɔa, wobui, wobu ŋusẽa, ye wobui ye gbegblẽ va tsi alɔme na wo azɔ. Eye wobe tamesusuwo wonye gbegblẽ be tamesusuwo. Ke Mawu be tamesusu la, kɔkɔenyenye le tame nɛ, nudzɔdzɔwɔwɔe le tame nɛ. Mawu la dzadzɛnyenye be be susue le tame nɛ, ye ŋusẽ le tame nɛ ɖe nu vɔ̃ɖi, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ katã dzi gake amegbetɔ ya, ewò menyae ma, wò nyɔnu ma, enyawoe ya. Míawo ya míbu leke ƒe tamesusu nyuitɔ ma eye azɔa, míva trɔ zu ame madzɔmadzɔwo. Míva trɔ zu nu vɔ̃ wɔlawo. Míva trɔ zu eye míaƒe nu vɔ̃ kple nu madzɔmadzɔwɔwɔ la le fɔ bum mí azɔ. Míaƒe lɔlɔ̃ ale mi lɔ̃na nu vɔ̃ɖi wɔwɔ, mi lɔ̃na viviti be nuwɔnawo, mi lɔ̃na nu vɔ̃ɖi kple nu baɖabaɖa wɔwɔ la, eyawo katã he fɔɖiɖi va edziwo katã kple agbewo katã dzi. Ke azɔa, ne míetrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋuti, eya la, Kristo, ye ɖeka koe ate ŋu atrɔ xɔ ŋusẽ ma yi mi bu la agbugbɔ ava na mi. Vɔ ele na wò be meɖo la wɔ Adam ƒe Adam ƒe afɔ o. Atsɔ nu vɔ̃ anɔ wo la, atsɔ nu vɔ̃ awu la ɖe akɔnu o. Kpukpui ɖekɛlia, Mose gbãtɔ ta de kpukpui ɖekɛlia, ebe eye xexemea katã gblẽ le Yehowa Mawu ƒe ŋkume eye nu vlo wɔwɔ xɔ anyigba la dzi eye Mawu bu fɔ Kristo ebu fɔ nu gbegblẽ wɔwɔ. Nu katã wòaku ɖe nye nu vɔ̃ ta ɖo. Nu katã wòatsɔ ɖokui na ɖe nu vɔ̃ ta ɖo. Nu katã wòaku ɖe nye nu vɔ̃ ta ɖo. Nenye be mebu fɔ nu vɔ̃ kpakple nu baɖabaɖa wɔwɔ o. Tohehe si ke va dzi ede ta nya be tohehewo te eye ne míedze si ye míetrɔ ne dze si ɖokuiwo ye esi le nu gbegblẽ wɔwɔwo gbɔ ne dze si ɖokuiwo eva Aƒetɔ la gbɔ be Aƒetɔ mekpɔ ɖokuinye kaka ŋusẽ mele nunye maɖu nu vɔ̃ dzi o maɖu nu baɖabaɖa wɔwɔ dzi o maɖu nu gbegblẽ wɔwɔ dzi o Aƒetɔ ŋusẽ megale nunye o la ame mebui vɔ ke azɔa Aƒetɔ meva le nuxaxa me meva kple dzimetɔtrɔ elabe nye dzidzinya le fɔ bumem nye agbenɔnɔwo katã meɖe fia kura o nye dzi le fɔ bumem Aƒetɔ meva meva be natsɔ wo katã kem atsɔ wo ake o. Amen. Gbɔna be amen. It will turn your life Atrɔ agbewo And the keŋkeŋ condemnation we eye inherited aɖe fɔbubu Adam and yiwo Eve, katã míexɔ tso Adam the kple blood Hawa dzi. of Jesus, Yesu be and ʋu the la, sacrifice Yesu be of Jesus vɔsasa yi ke will wowɔa take that aklɔ condemnation and fɔɖiɖimɔ corruption katã away ɖa le in wò agbe Jesus' dzi name. le Yesu ƒe ŋkɔme. The earth also Eye was corrupt before God. nugbegblẽwo katã yiwo le míaƒe agbe me eye dzi gblɔ bena anyigba blibo la katã yɔ kpakple nutasesẽ nuwɔnawo Condemns ke Mawu violence. bu fɔ He condemns nutasesẽ nuwɔna fighting. elé fu Condemns strife. ɛ- ɛ- ɛ, dada kple ekɔdada kple Teaching etsrewɔwɔ wife. azɔ The wife Srɔ̃ŋutsu being kple srɔ̃nyɔnu wicked to the husband, wo- woli condemns that. woame evea woalé ke woanɔ nɔewo le aƒe ɖeka me le xɔ ɖeka me le aba ɖeka dzi Mawu bu fɔ nɔnɔme mawo katã Nature of God Mawu ƒe dzɔdzɔme la is helpfulness. enye Will kpekpe ɖe help one ame another. nɔewo Will nu love one another. míalɔ̃ mía It is the nɔnɔewo nature ema nye of Mawu ƒe fallen dzɔdzɔme Adam vɔ Adam ƒe dzɔdzɔme gbegblẽ ma yi ke le me la ye wòtsɔ But ƒã ɖe yeƒe as we dzidzimeviawo me ye le me o ye le to mía me Christ, vɔ ne eva Yesu that gbɔa evil nature, dzɔdzɔme gbegblẽ ma nature, ekɔ dada be dzɔdzɔme nature, awɔ akpasesẽ nuwɔna ɛ, a- awɔ ŋutasesẽ nuwɔna elã nuwɔna ame nɔvi ŋuti la Mawu aɖe wo And katã then ɖe le in agbewo verse me 12, kpekpe wuievelia it says, egblɔ and God be looked eye upon Mawu kpɔ the earth, bena and behold, xexea me gblẽ it keŋ was corrupt. Can we point accusing ɖe finger to míate that ŋu atrɔ asi generation afia ame mawo be wotɔ without nyra wo looking míatɔa at our ye mi own makpɔ míawo generation, míaƒe dzidzime the gbe oa time we live, gaƒoƒo yi ke me mi le fifia míaƒe In our ŋutowo me family, míele míaƒe ƒomewo me in our local míaƒe government, ŋutowo me míaƒe and even in fiaduwo me religious circles. kaka le míaƒe violence, duwo me hã la the mía ŋutɔ mi kpɔ the ŋutasesẽ evil, nuwɔna the stealing, akpasesẽ nuwɔna the fififi drunkenness, ahanumumu and the family violence. eye ŋutasesẽ nuwɔna le ame nɔewo nu le ƒomewo me la Mawu lé fu nu yawo katã fi sia fi yi ke wòle la Whatever name we are called, meka ŋkɔ ka yɔna teƒe ma o meka tsɔtsi yi ke be ŋkɔ yɔna teƒe ma o nenye be nu mawo sin. le teƒe ma If there is evil, nenye nu vɔ̃ɖi hates, Mawu lé fu wo if katã le there is teƒe ma hypocrisy, ne aliyeme nuwɔnawo alakpa nuwɔnawo wole le tsɔtsi dedea gɔme la if Mawu lé fui violence, ne ŋutasesẽ nuwɔna ekɔdada akpasesẽ nuwɔna ahamumu efififi ekɔgbegblẽ ɖo ehlɔ̃dodo amewuwu fuɖeɖe mɔ katã le teƒe ɖe la Mawu lé fu numɔ katã Mawu bu fɔ numɔ katã edi be miatrɔ edi be miatrɔ ne mitrɔ dzime ko ne mitrɔ le aƒetɔ la nu ko hafi wòatsɔ míaƒe nu vɔ̃ ake mi eye Mawu kpɔ anyigba blibo la katã wògblẽ keŋ all elabena amegbetɔwo katã amegbetɔwo katã ƒe zɔzɔme gblẽ were le responsible. anyigba dzi It's what we have done nu si ke míewɔa makes us ye la evil. na be Satan míanye will force nu evil nu on vɔ̃ɖi wɔlawo anyone. abosam mate ŋu atsɔ nu vɔ̃ la ƒã na ame aɖeke me o Cannot force sin. hawo ɛ, a, a, ɛ, ɛ, nɔviwo le hadame na wo ɖe matɔ nu vɔ̃ afa nu vɔ̃ la va mɔ o gbe ɖe o Adam Give me kple srɔ̃a kpɔ nye ke Adam gblɔ la ebe nyɔnu yi ke nenam la eyae tsɔ that did not kutsetsea na me spare ɖu him megɔme nye be judgment. Mawu mahe to nɛ o But as gake we come, ne va and as we tell the Lord, eto na aƒetɔ la be Lord, aƒetɔ I'm the guilty one. o medze agɔ le dziwò I'm the offending man. aƒetɔ tɔnye medzɔ o la I'm the offending woman. aƒetɔ nye nyɔnu ya tɔnye medzɔ I'm o the one aƒetɔ nye nya ame si ke wɔe la nye wɔe la nye wɔ nu vɔ̃a ekema will Mawu have mercy on akpɔ us. nublanui na mí Because elabena we repent. etrɔ le dziwò me Mercy akpɔ waiting for you today. nublanui na wò le fiẽsi ya loo If you repent, ne trɔ dzime ko call ne nye be upon the eyɔ Lord. aƒetɔ la be If you ŋkɔ ko say, Lord, ne gblɔ be aƒetɔ I'm the nyee guilty one. enye wɔ nu I vɔ̃a want your mercy. eye medzi be That nakpɔ nublanui nam la mercy will come. aƒetɔ la kpɔ nublanui That na wò forgiveness mebe will aƒetɔ come. atsɔ nu vɔ̃ ake o If we're not pretending nenye and be thinking, mele ɖokuiwò blem ɖokuiwò flum le ayemenuwɔnawo Protects me. be be nyame na tsɔtsi vɔ xo Religion Mawu does kpɔ not tanye protect awo la anyone. Tsɔtsi dede mele ɖe o ge o, mele xɔxɔ ge na o. Mana be nu vɔ̃ɖi wɔwɔ adzudzɔ le agbe me o. Edzimetɔtrɔ ne tso nya me ɖe asi le nu vɔ̃ɖi wɔwɔa ŋuti la, hafi Mawu la kpɔ nublanui na wò. Míakpɔ Salomo ta 35. Salomo ta 33. Kpukpui gbãtɔ. Egblɔ na mí le afi ma bena, ebe, ebe abunetɔ gblɔa le eƒe dzi me bena, Mawu aɖeke meli o. Wogblɔna be Mawu aɖeke meli o. Wogblɔna be nu yi wɔm yewole la, Mawu mele yewo kpɔm o. Mawu nu yi wɔm yelea, tso Mawu matsɔ ɖeke ŋutɔ le eme o. Wobunɛ be Mawu la megale efɔ bum nu vɔ̃ɖi wɔwɔ azɔ o. Ame yiwo le nu vɔ̃ wɔm eye womebuna tame be, E, Mawu le kpɔm lo. Mawu nyam lo. Mawu dze sim lo. Mawu nya nye nɔnɔme lo. Mawu nya nu yi ke wɔm mele lo. Fi yi ke yim meyi lo. Eye ekɔ gbegblẽ ɖewo katã Mawu le kpɔe lo. Eye ebe wowɔa nu gbegblẽwo kple nu nyɔnuwo le le nuto nutovowɔwɔwo me. Ame aɖeke meli si ke wɔa nu nyui o. Kpukpui evelia eye dzi gblɔ be, kpukpui etɔ̃lia le ʋegbe me be Mawu ɖe ŋku ɖe amegbetɔviwo tso dziƒo eye wòkpɔ be ame aɖeke ame aɖe dze nunya eye wòabia Mawu ta sena hã. Kpukpui ame enelia eye dzi gblɔ be wokem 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 wote ɖe aga. Wo katã tim wogblẽ. Ame ɖeka kɔ meli o ŋutɔ kpɔ. Lé ŋku ɖe agbewòa ŋuti ɖa. Mègatsɔ naneke tsyɔ ɖokuiwò ŋu wòtrɔ ya o. Kpɔ nya baɖabaɖawo doa go tso nu me na wò ɖa. Kpɔ agbenɔnɔ ƒoɖiƒoɖi yiwo katã nènɔna ɖa, nu yiwo nèdona tona le aƒeme ɖa. Egɔme be míebu míaƒe ŋusẽa. Amegbetɔ megaɖo ŋusẽ o ɖe nu gbegblẽwo kple nu ƒoɖi agbenɔnɔ baɖabaɖa mɔ katã dzi o. Be ame aɖeke meli ke wɔ nu nyua nu nyui o, ɖeka hɔ̃ meli o, gake akpe ɖe Mawu bena neva Aƒetɔ la gbɔ le dzimetɔtrɔ blibo me. Eva Aƒetɔ la gbɔ be, Aƒetɔ, nyee nye esi. Aƒetɔa atsɔ nu vɔ̃ mawo katã ake wò. Gblɔ nam be, Amen. Akpɔ nublanui na ame yiwo katã atrɔ le woƒe dzime. Gblɔ nam be, Amen. Eye esi ke Mawu le yɔwòm, ele yɔ mía katã. Menye megale yɔ mí be míava ebe o be Nu gbegblẽ wɔm nèlea, edzɔna dzi nam ŋutɔ. Ao, Mawu meda asi ɖe nu gbegblẽ wɔwɔ ma yi ke wɔm nèle dzi o gbeɖe o. Elé fu nu vɔ̃ wɔwɔ. Etsɔ nya ɖe nu vɔ̃ wɔwɔ ŋuti. Gake nu vɔ̃ wɔla yi ke la trɔ le eƒe dzi me agblɔ bena, Aƒetɔ, medze si. Aƒetɔ, mese egɔme bena wò ŋkuwo dza ale gbegbe be makpɔ nu vɔ̃ aɖeke o. Aƒetɔ, meva. Meva le dzimetɔtrɔ me. Medi be ɖe Aƒetɔ nage ɖe nye agbe me la, Mawu akpɔ nublanui na wò. Atsɔ vodadawo la ke wò le fiẽ sia, eye agbewoa atrɔ ŋusẽ, atrɔ ɖo nuwo, eye nàtrɔ kpɔ ŋusẽ ɖe nuwo katã dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nye ŋutɔ mate ŋu agblɔ amen gã aɖe yi ke wu ema nam mase ɖaa. Míakpɔe azɔ. Míakpɔ akpa etɔ̃lia. Akpa etɔ̃lia enye ɖɔɖɔɖo. Ame aɖe ɖe gblɔ na aƒeme ɖa be ɖɔɖɔɖowɔwɔ. Ne èle di be yeaxɔ ɖɔɖɔɖoa, Mawu ne ɖɔ ye ɖoa, gblɔ na be ɖɔɖɔɖo. Ne nane li si ke Mawu le dzia, enye mɔnukpɔkpɔ ya. Mɔnukpɔkpɔ bena nu yiwo katã nèbu le Adam me, Mawu natrɔ ɖugbɔ aɖɔ wo ɖo na wò. Ŋusẽkpɔkpɔ ɖe nu vɔ̃ dzi gblɔ na be amen. Akpɔ ŋusẽ ɖe dɔléle dzi gblɔ na be amen. Eye akpɔ ŋusẽ alo fukpekpe magaɖu dzi o. Eye nu yiwo tena wo ɖe to. tena wo ɖe anyi gbɔgbɔ vɔ̃ yiwo katã tena wo ɖe anyia aƒetɔ la aɖe wo do go le wobe ŋusẽa be alɔme le Yesu ƒe ŋkɔme. Look at Isaiah Kpɔ chapter Ezaya 26. ta blaeve vɔ I'm ade reading from verse 13. kpekpe Isaiah wuietɔ̃ Ezaya chapter 26, ta blaeve vɔ ade verse 13. kpekpe wuietɔ̃lia Lord, ebe o Yehowa our God, Yehowa mía Mawu other lords ame geɖewo ɖu beside thee aƒetɔ ɖe mía dzi have had hekpe ɖe dominion over nuwò. us. Look at that language. Kpɔ ɛ ɛ ʋegbe ya Hear ɖa that ebe ame geɖewo declaration. O Lord, our ebe Creator. aƒetɔ mía wɔla O Lord, our aƒetɔ God. mía Mawu O Lord, our Redeemer. aƒetɔ míabe xɔnametɔ Other lords o aƒetɔ bubuwo beside thee to vovo na wò la dominion wo wova le ɖu fia ɖe mía over dzi us. abe wò Think ke about ene your life. susu numakpɔ ɖae Do like nɔvinye kpɔ agbe wò Job ɖa said, Yob gblɔ be I will not hide nyemaɣla sin nu vɔ̃ nyewo ɖe under a cover. akɔnu O Lord, alo our atsɔ ɣla God. atsɔ nui o Other lords abe have aƒetɔ had bubuwo dominion over akpatse us. ɖe mía dzi Alcohol has had soɖabia dominion over some va people. kpatse ɖe agbewo dzi Immorality has had agbolowɔwɔ dominion ahasiwɔwɔa over some people. eva kpatse ɖe miame aɖewo dzi And corruption, stealing, agbeƒo agbe whether they're fifiti stealing government money, efifiti afi stealing their fiaha be neighbor's ga money, afi stealing ega le men, adzɔwo me has had afi ga dominion ega over fifi some people. eva kpatse ɖe miame aɖewo Some dzi people, miame aɖewo tɔ ya business has nudzodzro had dominion enudzodzodzro over wova them. kpatse ɖe miaƒe agbe dzi Lord, o Yehowa other lords miamawoe beside thee, aƒetɔ bubuwo la wole atse kpam ɖe mía dzi abe wò ke ene o has had ame aɖewo ya dominion over them. nu ɛ ɛ Spiritual ɛ ɛ ɛ hell, ɛ ɛ lying, nudzodzro has had dominion va kpatse over ɖe them. miame aɖewo ƒe agbe dzi Spiritual hell, ame aɖewo mischievousness has ɛ had ɛ ɛ dominion nu over vlo them. wɔwɔwo O va Lord, kpatse ɖe our miaƒe agbe God, dzi o Yehowa sincere like that. nenye be And we ate call ma to the to Lord nyawo with ne ɖokuiwò open heart ato and with nyateƒe na ɖokuiwò sincerity, aʋu and we dziwò ne say, Mawu agblɔ be This we aƒetɔ know, o other ale wòle ya la lords have had aƒetɔ bubuwo dominion va over us. kpatse ɖe míaƒe agbe dzi va ɖu amegã ɖe We mía want dzia to turn around. aƒetɔ mídzi be míatrɔ But gake ɖe want to have mídzi be total repentance. míava But le míava we're gbɔ le looking for dzimetɔtrɔ me restoration. aƒetɔ míle mɔ kpɔm But be dɔ mí by ɖo thee only we will make mention aƒetɔ of thy name. Those are the people ame yiwo la bɔbɔ that are ɖokui ɖe anyi asking for a nenema change of ame ma life, yiwo le dzi woƒe a agbe change yiwo of ƒe heart, agbe netrɔ and they want yiwo ƒe to dzi netrɔ have the original eye wole dominion dzidzim be that God created Adam and Eve with. Tonight, you can have that original dominion. Tonight, somebody shout, tonight. God is a God of power. As he had power on the day of creation, he still has power on all his creatures, even at this time. And if you say, Lord, here am I, no pretense, here am I, no covering up, here am I, and there is no hypocrisy, I come, he will forgive you. He will change your life. He will turn everything around. And then he'll give you the dominion everyone in Christ ought to have. How does that happen? Acts chapter 3. I'm reading from verse 19. Acts chapter 3. Repent ye therefore. You want dominion? Repent ye therefore. You want a new life? Repent ye therefore. And you want authority over every evil sin in life? Repent ye therefore and be converted. Let me remind you three things again. Number one, created for dominion. Number two, corrupted, losing dominion. Number three, converted. Now to have and to regain dominion. Tonight, there'll be dominion over sin. Tonight, there'll be dominion over sickness. Tonight, there'll be dominion over every satanic attack and satanic affliction in Jesus' name. Complete. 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 The people will come and they say, Lord, I'm coming. Lord, I'm coming. And as you have said, repent ye therefore. You want authority, power, dominion, and you want total freedom. Therefore, if that's what you want, repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out. It will take the cleaner, the milching, the eraser from heaven. He will wipe away all your sins, that they will not be remembered against you anymore. Tonight, the power of heaven will come to you, and then we'll look at that evil thing that you have done, the lies you have told, the violence in your hand, the fighting in your life, the evil nature in your life. He will come, and with the power of heaven, he will wipe everything away in Jesus' name. That's what he's expecting to do. That's what he loves to do. And that's what he plans to do for everyone that will look at their lives as the Lord is asking them, where art thou? Today is not Adam, it's you. Where art thou? Where are you? Where do you stand? And where are you living? What's that evil thing in your heart? And say, Lord, here I am. I've gone astray, but I want to return to the path of ava dzɔdzɔenyenye ƒe mɔa dzi nye kpakple nyagatrɔ wɔ ɖeka. Aƒetɔ la, fiasia la ave nuwò le Yesu ƒe ŋkɔme. Egblɔ be, mi mitrɔ le miaƒe dzime eye migbugbɔ be woatoto miaƒe nu vɔ̃wo bena woatoto miaƒe nu vɔ̃wo awɔe na wò le fiasia. Bebe ele wɔ ge na wò le fiasia. Azɔ ye nye nu gbãtɔ, afɔɖeɖe gbãtɔ yi ke wowɔna ye Aƒetɔ dzi be nawɔ. Edzi be yeƒe dzɔdzɔme nagatrɔ gbugbɔ va na wò, yeƒe nɔnɔme nagatrɔ ge ɖe eme o. Elabena medina be nu vɔ̃ nɔnɔ agbe me na mí o. Edi be yeƒe dzɔdzɔme, edi be yeƒe nɔnɔme nanɔ mía me, nage ɖe míaƒe agbe me, eye atoto nu vɔ̃ mawo katã ɖa le mía me, nenye be míetrɔ dzi me eye gbɔɖemeɣiwo atso Aƒetɔ la ƒe ŋkume ava na mí. Azɔ gbugbɔwɔ yeye be gamea, nu vɔ̃ tutu ɖa le míaƒe agbe me ƒe gamea, ebe gbɔɖemeɣi atso Mawu ƒe ŋkume ava na mí. Fiẽsia, bebe fiẽsia, bebe le fiẽsia ɖe, fika wò ɖe hã, ava me le agbo me. Aƒetɔ la aɖe nu vɔ̃wo tso, atsɔ vodadawo ake wò, atoto nu vɔ̃wo ɖa, atrɔ wò agbenɔnɔ, aŋlɔ ŋkɔwò ɖe agbegbalẽa me. Ye ne be woŋlɔ ŋkɔwò ɖe agbegbalẽa mea, agbegbalẽa me le dziƒo la, ŋusẽ vana na ame. Tsiɖuɖu kpɔkpɔ vana na ame. Ŋusẽ vana ame ƒe agbe me. Akpɔ ŋusẽ ɖe vɔ̃wo katã dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpukpui blaeve adelia, blaeve adelia, egblɔ na mí be, ebe miawo Mawu fɔ eƒe dɔla ɖe tsitre na gbã eye wòdɔe ɖa Yesu be wòayra mi. Fiasia ayra o. Bebe ayra nye ya le fiasia. Bebe ayram le fiasia la. Etɔ Yesu, yeƒe dɔla, to ɖe be wòayra mi gbã eye wòfɔe ɖa be wòayra mi. Ne esi esia me be, le esime be mía dome ame sia ame natrɔ tso eƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenyewo me. Fiẽsia la, fiẽsiwoe, ne èdo dzi ɖe Aƒetɔ la nu, èxɔ Mawu dzi se, xɔxɔ la va na wò. Ne èka ɖe Aƒetɔ la dzi, Ŋusẽ yi nèbua atrɔ gbugbɔ ava na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye nu vɔ̃ɖiwo katã yiwo ɖuna dziwò tsã, yiwo zina wò ɖe to, yiwo le wɔe ko be le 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 wodi be yewoagbã wò te ɖe anyia, Aƒetɔ la ana wò ŋusẽ eye aɖu nu vɔ̃ mawo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ele afi ma ɖaa. Fika wò ɖe? Magaɖo taflatse fiẽ sia o loo. Mebe ɖe magava be ave wla abe Adam ene wòtrɔ ya o. Mebe fika nèle hã, fika wò ɖe? Aƒetɔ neyra wò le fiẽ sia. Netsɔ wò nu vodadawo ke wò. Netrɔ wò agbenɔnɔ. Eye Aƒetɔ la nena wò ŋusẽ nàkpɔ yi ke nèbua, negbatrɔ na nàtrɔ gbugbɔ akpɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Me sia me nebɔbɔ ta na mia mia ŋku. Me sia me nebɔbɔ ta na mia ŋku. Ebe ame sia ame yi ke ato aŋkɔ aɖe na ɖokui abe Aƒetɔ, mese gɔme azɔ be ŋusẽ nya mebui, mebui le Adam me. Gake megatrɔ, metrɔ va, metrɔ va, metrɔ va, metrɔ tso nu vɔ̃ nyewo yome. Mele ɖe asi le agbe vlo nye wɔwɔ nɔnɔwo katã ŋuti eye meva be Aƒetɔ natsɔm nu vɔ̃ nyewo kem eye nànam vovokpɔkpɔ la. Fi sia fi ke mile le ese ŋkɔnyea, mibɔbɔ ta, miamia ŋku eye nàtɔ gbedodoɖa. Ke nu za ɖe, nàtɔ gbedodoɖa be, Aƒetɔ, metrɔ va azɔ. Be Yehowa, metrɔ va. Aƒetɔ, metrɔ ɖe nuwò. Eye nu vɔ̃ wɔwɔ yiwo katã le dukɔa me le le amewo ƒe agbe me le kpatse ɖe wo hã dziwòa, kɔ asi ɖeka ɖe dzi, yi Aƒetɔ la atsɔ nu vɔ̃ wò la ke wò fiẽ sia, atsɔ atrɔ wò agbenɔnɔ, ana wò ɖeɖe yi ke akplɔ wò yi ɖe dziƒo le nuwuwua. Fisia fi ke mi le, mikɔ asi dzi, ekɔ asi dzia, ete tso faa. Nàtso fika ke nèle o, èle dzi ŋusẽ be yeakpɔ ŋusẽ ɖe nu vɔ̃ dzi, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ dzi, yeakpɔ ŋusẽ ɖe fɔɖiɖi yiwo katã le dzime na wò dzia, eye le to na Aƒetɔ la be, Nyemegadzi be maganɔ agbe le nu xoxoa me o. Aƒetɔ, ɖe matsɔ le mee wɔm. Ŋusẽ menɔ asinye o. Aƒetɔ, me ŋusẽ mele asinye ne mate ŋu atɔ te o. Azɔ meva. Nyemegadzi be maganɔ ayemegbe anɔm, anɔ nu vɔ̃wo wɔm, anɔ yiyim o. Aƒetɔ, meva, meva. Kɔ asi ɖeka ɖe dzi eye nàtso, nàtso le afi ka ke nèle o. Kɔ asi ɖe dzi míado gbe ɖa, míado gbe ɖa ɖe dziwò. Wò ŋutɔ gblɔ na Aƒetɔ la be, Aƒetɔ, meva gbɔwò. Meva le nyawo toto me. Aƒetɔ, meva kple dzi vavã. Meva kple dzi vavã. Meva. Mele ɖe asi le nu baɖa yiwo katã mewɔna tsã. Aƒetɔ, metrɔ ɖe ŋutiwò. Aƒetɔ, tsɔ nu vɔ̃wo kem. Tsɔ nu vɔ̃wo kem. Aƒetɔ, nam ŋusẽ la, nam ŋusẽ kple atsyekpakpa ɖe nu vɔ̃wo dzi be nu vɔ̃ magakpa tse nam o. Gblɔe na Aƒetɔ la gaƒoƒo ya me. Ke nu, ke nu, ke nu, ke nu anɔ gblɔe nɛ. Nɔ gblɔe nɛ. Ebe ame sia ame ke atsɔ nu eƒe nu vɔ̃ dzi la, madze edzi nɛ o. Ele do gbe ɖa vɔa? Fika ke nèle se Mawu nye, mègadzo o, mègadzo ɖe adzɔa gbɔ o. Nɔ afi ma nàtɔ gbedodoɖa. Gblɔ be, Aƒetɔ, meda akpe na wò. Menye be tanye Yesu aku ɖo le Kalvari ƒe atitsoga la nu be yeaɖe fɔɖiɖi kple fɔ nu vɔ̃ be fɔbubuwo katã ɖa le dzinye. Yesu akpe na wò. Aƒetɔ akpe na wò. Xɔe se be ele na wò ŋusẽ be nànɔ agbe yeye. Aƒetɔ la newɔe na wò azɔ. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ dzi, mía Ɖela kple mía Aƒetɔ ke ku ɖe mía ta le Kalvari ƒe atitsoga la nu, míeva. Míexɔe se be nugbe nèdo na mía, be ame, ame, ame sia ame ke va egbɔ la, Le dzimetɔtrɔ You me. will in no wise Yi ke lɔ̃ cast va ye away. gbɔ, ematsɔe ƒu gbe o. Ask, O Míebia Lord, o Aƒetɔ all these who have be come, míame yiwo katã va forgive their sins da asi ɖe in nu vɔ̃wo ŋutia, Jesus' name. tsɔe ke wo le Yesu ƒe ŋkɔme. Take away the guilt. Ɖe fɔɖiɖiawo Take dzo, away the condemnation. ɖe fɔbubuawo And dzo, give them Na wo the power ŋusẽ of a new life be woanɔ agbe in yeye Jesus' le name. Yesu ƒe ŋkɔa me. Take the condemnation Ɖe away. fɔbubuwo katã ɖa le wo dzi. Give them Na wo peace of heart. edzi- e- e- and victory ŋutifafa, over all the evil na wo of the mo past dze anyi in Jesus' be nu vɔ̃ name. tsãtɔwo la magado Thank you, mɔgble- Lord. mɔdzegle na wo o. Thank Aƒetɔ you, akpe na Lord. wo, akpe na We wo. know you have answered. Yenye be Let nètɔ them na mí. have the Na assurance of your woakpɔ salvation now. kakaɖedzi be In etsɔ yewoƒe nu Jesus' vɔ̃wo ke yewo. name we Le pray. Yesu ƒe ŋkɔa dzi, míedo gbe ɖa A le. good, good amen. Gblɔ nam ɖaa be amen. Ogun Central State. Gagblɔ Amen. Togo dukɔa me be amen gã aɖe ma se Keep on ɖa. standing. Counselors are Amen. there, and they will take the details from you. You've come into new life now. And Agbe the power yeye of the Lord le dze will gɔme na abide wo and remain tso with you. fiasia dzi You will not ye go Mawu ƒe back ŋusẽ ma into that ege ɖe evil me life azɔ anymore in magatrɔ Jesus' name. ayi ɖe agbe We call on our tsãtɔwo state me overseer azɔ to o help le us Yesu ƒe ŋkɔme. at this time. Eye gaƒoƒo ya mea, After that, míagakpɔtɔ I'll anɔ come radioa back gbɔ. and pray for Mígakpɔtɔ those le radioa who need gbɔ dominion elabe zã ɖe ya la, over Mawu ƒe ame la every gatrɔ evil ava work in their ava do lives. gbe ɖa ɖe mía ta. Ye nu yiwo katã le ɖu mía dzi tsã la, míawo mí la trɔ ɖu wo dzi azɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. The Amen. counselors should please quickly spread to everywhere. Eye gaƒoƒo ya mea, Take note of all those that are mi standing le up na mi mɔnukpɔkpɔ and quickly be miate ma yɔ JVA be radioa faa collect their names. and let the eye names be miate ŋu legible. nenye be mawunya yi miese le fiasi The ya phone numbers. ekasi miaƒe agbe eye ne wɔ nyamesoso Check ye ne that tsɔ the phone agbewo numbers na are correct. Yesu le fia ya Normally our phone eye numbers gbe yi mi do are ɖa ne doe kplɔ mi ɖoa 11 ye digits. ele dzi kpekpe ɖe nu la miate ma na mi nɔmba yawo yiwo nye bla asieke vɔ asieke alo 99 bla asieke vɔ asieke Those ke who can 99 write on their own, bla etɔ̃ vɔ let ade them write, but 36 check very well to be sure that bla adre vɔ atɔ̃ the names are 75 complete alo miate ma na and mi readable. Togocell be réseau abe nɔmbawo yiwo nye bla asieke alo 90 And if you are online alo bla eve vɔ adre and you 27 have responded to this call, alo bla etɔ̃ vɔ ene 34 alo bla enyi vɔ adrelia 87 ke kabakaba mi ŋlɔ nu it is as alo mi te yɔ nɔmba yawo fifla yi hafi ne mɔ ma the me wòatrɔ word va do gbe ɖa ɖe mía ta went ɛɛ out, mi te you yɔ mi te yɔ nɔmba eve yawo fifla also yi mi repented yɔ zi ɖeka ne miatsɔ nya be and ɖaseɖiɖiwo you miatsɔ have nya be given your life ŋkɔ to the Lord Jesus Christ. miabe ŋkɔ ƒome ŋkɔ miabe ŋkɔ vitɔ You miaƒe nɔmba just ekɔ watch yi the ke me mi le screen yɔ very tsoa well miate ŋu atsɔ katã tsɔ ɖo ɖa and ɛɛ miate click yɔ nɔmba on agblɔe zi ɖeka woaŋlɔ tsɔ da ɖi alo nenye midza aŋlɔ what you enu have le there. alɔme kaƒomɔvia dzia miate ŋu aŋlɔ nu yawo katã tsɔ ɖo ɖa It will lead nɔmba you ve into yiwo miena fifia dzi a form yiwo nye that you will 99 complete. 99 36 Just follow 75 the direction alo 90 27 34 87 and mite that ŋlɔ nu will na mi help so fifi that lai you can be le touched nɔmba and ve mawo reached dzi again. eye nakpɔtɔ anɔ radioa gbɔ nakpɔtɔ anɔ ɛɛ And also ɖoɖoa in ƒe the various dzi locations lalam where elabe counselors zã are ɖe ya physically present, Mawu ƒe amea atrɔ ava let's ensure eye that ado gbe ɖa ɖe mía ta eye míla xɔ ŋusẽ míla xɔ ŋusẽ blibo ŋusẽ blibo le fiasi ya akpɔ ŋusẽ ɖe dɔlélewo dzi nu vɔ̃ dzi gbɔgbɔ vɔ̃wo dzi nɔnɔme sesẽwo katã dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Ta mi kpɔtɔ le kpɔ mɔ na mi. Mi gakpɔtɔ le mi kpɔtɔ le kpɔ mɔ. Mi gakpɔtɔ le kpɔ mɔ. Mi kpɔtɔ le kpɔ mɔ na miaƒe Nɔmbawo e, tsɔtsɔ ɖo ɖa alo miaƒe ŋkɔwo, miaƒe adrɛsiwo tsɔtsɔ tsɔ ɖo ɖa nɔmba yiwo míena dzi fifia eye miakpɔtɔ anɔ e, emɔsenua gbɔ, radioawo gbɔ anɔ lalam Mawu ƒe amea ƒe gbedodoɖa le madzidzi me. Eye mígblɔ be nɔmba yiwo dzi míaŋlɔ nu ɖo tsɔ ɖo ɖa woawoe nye 89, 89 ke, 38 kple 73 alo 90 27 34 87. Míate ŋlɔ nu ɖo ɖa nɔmba ve yawo dzi, aŋlɔ míaƒe ŋkɔwo, aŋlɔ míaƒe ekɔ yi ke me mílea, míate ŋu ana míaƒe nɔmbawo, míate ŋu ado sɔli fi yi ke míle faa eye woate ŋu ana mí kpekpeɖeŋu nyuitɔ yi ke woana mí ale be míate ŋu a anɔ amenuveve ya me. Ŋusẽ yi ke míle xɔ, ŋusẽ míebu ye mígatɔ ɖe xɔe le fiẽsi ya, míate ŋu alé ɖe ke ƒe ŋusẽa me ɖe asi atsɔ nɔ ɖu dzi gbawo tso gbe, atsɔ nɔ ɖu dzi ɖaa. Ta míkpɔtɔ le kpɔ mɔ na miaƒe yɔyɔwo. Mígakpɔtɔ le mia gbɔ le radioa dzi. Mígakpɔtɔ le mia gbɔ le JVA be yaʋalawo dzi le fiẽsi ya. Eye míaɖo ŋku edzi na mi be míle xexe kplogodoa ƒe dutoƒo nyanyuiekaka ƒe ɖoɖo gã aɖe wɔm yi ke be tanye ye nye ŋusẽkpɔkpɔ xɔxɔ tso blibo tso Kristo gbɔ. Aƒetɔ la neyra mí eye mígakpɔtɔ le kpɔ mɔ na miaƒe yɔyɔwo le radioa dzi. Le madzidzi me la, míayi ɖe ɖoɖoawo dzi. Aƒetɔ la neyra mi. Míkpɔtɔ le mia gbɔ. Mígakpɔtɔ le mia gbɔ. Ŋusẽ yiwo nye mía tɔ ye Mawu na mí le Adam me. Azɔ nu vɔ̃ va wɔe be míbu ɖeke ƒe ŋusẽa. Ke fia ya ɖeɖefia le Mawu nya me ekɔ. Ekɔ kitokito ale bena míate ŋu ase gɔme be ŋusẽa ebu de mí. Ŋusẽa megale mía nu o. Eya tae nu vɔ̃ le ɖu mía dzi ɖo. Eya tae dɔléle le ɖu dziwò ɖo. Eya ta gbɔgbɔ vɔ̃wo le kpatse na wò ɖo. Ke azɔa, ne mínya be Yesu me ko ŋusẽ ma kpɔkpɔ lea, ke azɔa mía alé be na amenuveve ƒe nya yi ke míese le fiẽsi ya. Eye Aƒetɔ la ave mía nu ale be míalé ŋusẽ ya yeyea me ɖe asi le Kristo Yesu me. Azɔ yi ke nètsɔ wò ŋkɔwo kpakple adrɛsiwo tsɔ ɖo ɖa vɔa, le 90 27 34 87 99 99 36 75 dzia, ke azɔ mexɔ se be anɔ kpɔ mɔ eye nàte ŋu ayi ɖe gbedodoɖa dzi anɔ do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me, atsɔ ɖokuiwò tsɔ gblẽ ɖe mɔ ma si me eye anɔ yɔ Aƒetɔ la be ne ve ye nu eye netrɔ gbugbɔ nu yiƒe ŋusẽa tsɔ va na ye. Míkpɔtɔ le nya gbɔ. Zã ɖea míle dzi kpakple gbedodoɖa. Mawu neyra wò be èle do gbe ɖa ye èle gblẽ ɖokuiwò ɖe mɔ ma si me. Èle bia Aƒetɔ ƒe amenuveve. Èle bia eƒe amenuveve le fiẽ sia. Èle bia be ŋusẽ le fiẽ sia. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Madzidzime la, mi la yi ɖe dzi kpakple gbedodoɖa. Eye aƒetɔ la ya kasi wò le fiẽsi ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Míekpɔtɔ le edzi eye míayi ɖe edzi kpakple gbedodoɖa. 99 99 36 75 90 27 34 87 woanyi nɔmba yiwo dzie miato atsɔ miaƒe adrɛsiwo kple miaƒe ŋkɔ ketsɔ ɖo ɖa mi. Nenye be wòtrɔ aƒe mawunya eka si wo dzi, eka si wo agbe eye nèkpɔ be ŋusẽ boo ɖeke megale nu o. Yele tsɔtsia gakea nu vɔ̃ gakpɔtɔ le ɖu ye dzi. Yele tsɔtsia gakea gbɔgbɔ vɔ̃wo va zinɛ ɖe to tenɛ ɖe anyi le zã sia zã mea wòtrɔ ya. Hallelujah! You clap like you're in a local government. Wòtrɔ ya ƒo asi kpe sese ɖeka na Aƒetɔ Yesu. Amen. Let somebody that shout. Ame aɖe le afi ma ɖaa ne gblɔ nam be amen. There's dominion Ŋusẽkpɔkpɔ over sin, ɖe nu vɔ̃ dzi. every sin. Nu vɔ̃wo katã. Over sickness, Ɖe dɔlélewo dzi. every sickness. Dɔlélewo katã dzi. Over satanic Ɖe affliction, Satana ƒe vevesese donamewo. every satanic affliction. Satana ƒe vevesese doname ɖe And kpekpe. as we pray now, Ne míedo gbe ɖa in the name le Yesu of Jesus, ƒe ŋkɔa mea, the name ŋkɔ that cannot fail, yi ke medoa that kpo nu oa, name ŋkɔ ya cancel every ate fli ɖe sickness out of dɔlélewo your katã body. me ɖa la le wò agbe me. Healing coming your way. Dɔyɔyɔ age ɖe agbewo me. Deliverance coming your way. Gaɖeɖe asu asi wò. Miracle coming your way. Nukunuwo la va ge ɖe agbewo me. Whatever sickness you have, Meka dɔléle yi ke those me who nèle are o. here, Me and yiwo those who are katã listening le over the teƒe ya radio, le television, adzɔge ɖaa le online, didiƒe anywhere, everywhere, the power of the Lord will meet you at your point of need right there. And then when we hear the final amen, every evil sin, every sickness will have gone out of your body. Raise up that hand and lay the other hand where you have the problem. And that thing, sickness, pain, whatever, everything will vanish out of your body. Father, in Jesus' name, we thank you, Lord, because of what you are able to do and what you plan to do and what you have promised you are going to do. We ask, oh Lord, that you touch every life right now in Jesus' name. Manifest your power. Manifest your authority. Manifest your dominion over sickness, over Satan, over every evil thing in Jesus' name. And I pray, Lord, where there is sickness, there will be health. Where there's any damage, you bring repair to every part of their lives, every part of their body, right now in Jesus' name. Lord, I pray you knock off the hand of Satan out of everyone's body, everyone's life, everyone's family right now in Jesus' name. Over here, over the radio, over the television, anywhere and everywhere online, in every location right now, manifest your power and destroy the works of the devil. Lord, I pray those blind eyes, open them now in Jesus' name. Deaf and dumb, make them to hear, make them to speak in Jesus' name. And those who are paralyzed or having arthritis or any kind of a problem, impediment in their motion, in their walking, let your power come to them. Azɔ Heal them in Jesus' name. I pray for every swelling, whether it's Tete cancer ɖe or kpekpe. whatever. Remove it right now. Heal them in Jesus' name. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Lord, I pray Wo me to gbe kind ɖa of, problem bena or pain or kaka ɖe kpekpe, sickness, dɔléle ɖe whatever kpekpe, they may be, eka they ke nye will be ŋkɔ bow woayɔ la, under the wo name of katã the ne Lord dze Jesus klo Christ. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Dominion Ŋusẽ ne ge ɖe ame sia ame ma zɔ. Hayahaya ne kaka ɖe afi sia afi. Vovo ne yi na ame sia ame. Nokonu ne kaka ɖe afi sia afi na ame sia ame. Tɔtɔ me do gbe ɖa be le miɔ ɖusi ŋkɔmegbe afi kakɔ le se ŋkɔnye la ɖo kpe dzi na wɔ nukunu le ame sia ame ƒe agbe me. Aƒetɔ me da akpe na wo be ne wɔe vɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi me do gbe ɖa le. Gblɔ nam ɖa be amen. Aƒetɔa etɔ na wò gbedodoɖawo loo. Do ɖokuiwò kpɔ azɔ nakpɔe ko be Mawu be nukunu katutu gaɖeɖe esu asiwò vɔ. Did you hear it's already there? It's already there. Eva me na wò vɔ. Can't go home without Eva me na wò vɔ. you can't go home without Mebe eva me na wò vɔ. the power of God has dealt with Mawu ƒe ŋusẽ akasi you. wò You are vɔ. going home healed, Sayamea going home delivered, ayi aƒeme kpakple dɔyɔyɔ. going home with E- dominion Exɔ mɔ over ma the si kaka le radioa gbɔ. Mawu kasi wò le wòtrɔ ya. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, It can't remain. do ɖokuiwò kpɔ. The power of God has Mawu ƒe ŋusẽa eɖe dɔléle wòadzo. Yes, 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 yes. Eɖe Once you see it, ŋkugbagba wòadzo. bring them out. Eɖe eto be be Once be you see it, be bring be them dɔlélea out. dzo. And let's all share the testimonies together. Aɖetutua ala ƒo nu. Kplebɔklibɔdoa Great is eɖe the be be Lord. Check dɔlélea it. Don't eɖe just dzo stand vɔ. looking at others. Check your own Eɖe vevesese wòadzo. That pain Nutetea ebu. cannot remain there. O dɔléle ma ŋutɔ nya be yemegale afi ma o. Darkness cannot remain. Hallelujah. If you Mebe ɖe person just edɔlélea ŋutɔ nya be yewomegali o. and let that fellow respond. Ewoe la nɔ kpɔm be le afi ma. Eye ŋutɔ nya be yedzo vɔe. Dɔlélea ŋutɔ nya be ya yedzo vɔ. Magate nɔ afi ma o. Eye You eƒo ta cannot gba see edzo. because of blindness. God know that Aha. has touched you. Aha. So open- Aƒetɔ open- kasiwo le open your fiasi ya vɔ ema exɔ dɔyɔyɔ vɔ. Eya Keep ta checking, keep na checking. míakpɔ dzidzɔ kpakple o. Keep Na checking, míasu keep checking. atu aseye kpakple o. Na ne mía akpɔ And those of dzidzɔ. us who Eye got nate ma connected yɔ with nɔmba us yiwo katã online, mi yɔ va yi na check mi va yi also. tsã la. Are you alone in your 99 house? 99 Are you on a journey? 36 75 You have 90 testimony to share tonight. 27 34 You have testimony to 87 the power of God. Ete yɔ nɔmba yawo na tsɔ wo Testify ɖaseɖiɖiwo ɖo before ɖa. you go. Tsɔ ne, telefona Testify tsɔ alɔme to the kaƒomɔvia healing grace and eye healing na yɔ power of nɔmbawo God. zi ɖeka na tsɔ ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa. Keep checking, keep checking, Nàdi keep ɖasetɔ checking, ɖo keep ɖa. checking. Na tsɔ wò ŋkɔ ɖo ɖa nu yi ma wɔ ne fiɛsi ya na And gblɔ tsɔ ɖo once ɖa. you notice, Elabe mele me me mele once ka you ɖe notice dzi na that, wò be shout dɔlélea ŋutɔ hallelujah. nya be yea yemegale afi ma o. You want to hear the Ɖewohĩ sound of wòe your la nɔ kpɔe hallelujah be everywhere. egale aboa me, egale afoa me, And, egale of alime course, na yi, don't go egale yet. akɔta, Stay egale and alia hear me, testimonies egale tonight. ƒodoa me, egale tsapetsapea, egale veto me, Bring them egale out egale as soon as etago me. the Ao dɔlélea ŋutɔ nya be yea ye lɔ touch of the agbadzowo. Lord upon their body. Ye ŋutɔ nya be megale o. Bring them out. Edɔlélea Bring nya them be out. yea Yesu ɖee ɖo le afi ma. Ehaya vɔ. Lãwo me Stay sẽ vɔ. and give Yesu yɔ testimony. dɔ vɔ. Aƒetɔ trɔ na wò ŋusẽ vɔ. Keep checking, keep checking, Ekpɔ keep ŋusẽ le checking. fiasi ya vɔ. Azɔ do ɖokuiwò kpɔ. Eye nàtsɔ wò ɖaseɖiɖiwo tsɔ ɖo You ɖa will mí. praise God tonight. There's no doubt Tsɔ about that. ɖaseɖiɖiwo dzidzɔtɔe tsɔ You ɖo ɖa will mí le praise fiasi ya. God, no doubt Na mía about katã that. míakafu Mawu kpe ɖe ŋuti o. Na be míatso aseye kpakple o. Elabe Yehowa wɔ nu gãwo. Ewɔ nu gãwo, nu si ke ga mate ma wɔ. Nu si ke amegbetɔ mate ma wɔ la, Just ewɔe come na wò out once you, have, faa. once you notice it that the Yesu Lord wɔ na has wò perfected, just come out. faa. Eye nàte ma yɔ mí Can't go le home nɔmba with your yiwo problem. míena mi wòtrɔ ya You dzi. can't go home Ne without problem. Togose be réseau Come. ya 90 27 34 87. Bla seeke, bla ve vɔ Still andre, waiting for you. bla tɔn vɔ ne, bla nyi vɔ andrelia. Ene be move ya, ate ma yɔ bla seeke vɔ seeke. With a shout of Bla hallelujah. seeke vɔ seeke ke, bla tɔn vɔ Give the ade, information that ke bla God tɔn, has bla andre healed you, vɔ that God has delivered you, atɔ̃lia, that your bla andre paralysis, vɔ your lameness is atɔ̃lia. gone. 99 99 36 75. Míele do dzaa Online na wo. audience should also Míele check. kpɔ dzidzɔ kpakple wo. Míele kpɔ dzidzɔ ɖe aƒetɔ la nu. Míele tso aseye be wotrɔ ya. Yehowa wɔ nu gãwo na wo. Checking, keep checking, Egbe keep ƒe nyi checking. ŋkeke And gbãtɔa once ye you notice wòdze it, shout gɔme alea, hallelujah. ele ɖe fia bena mafa o. Medza fa le ŋkeke ya me o. Nu siwo Yesu dza wɔ kaka va kɔ ɖe nyitsɔ blaɖagbea, medza fa kura o. Le yaʋa ya dzi, le Councillors, zivea be ushers, yaʋa ya dzia, help them. enu si Yesu dza wɔ na mía, medza fa ŋutɔ kura o. Those Egbe who wòdze have gɔme ya, witnessed yaƒetɔa le ɖe zɔn alea, míele touch kpɔ of mɔ, the míele Lord, kpɔ the mɔ, míele healing of kpɔ the mɔ, Lord, the míele kpɔ mɔ deliverance be of the Lord. ŋkeke yiwo la gava egadza wɔ woe ya. Ta míele kpɔ mɔ Bring na them wo hã, out. dɔ gã yi ke ma wɔ na woa, Bring them out. tsakatsaka yi ke le ɖo My le left susu hand mea, side there. nutete ma yi ke le teƒe ma na woa, Yes. wòtrɔ ya edzo. There. Yesu ɖe ɖa, aƒetɔa eha ya o. Wò lãme sẽ, And let's please ekpɔ ŋusẽ wòtrɔ ya. quickly interview Nu si ke them, mete wɔna tsã oa, ate ŋu ate recording wɔwɔ. the Awɔe faa testimonies. elabe Yesu Kristo eyɔ dɔ o. Hallelujah. We are still waiting, we are still waiting. Don't say, I want to go and check very well. I want to go and confirm it at home. God has done it. Come out. Yes, yes. Some are already coming. Some are already coming. Come and share your testimony. And let God be praised. He is the miracle working God. He has touched you. The miracle working God has touched you. Bring them out once they tell you of what God has done. Bring them out. Bring them out to my right, left hand side here. To the left hand side here. As they come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. To the front here on my left hand side. Amen. We are still waiting for you. Bring them them out. Those who have testimonies to share, bring them out to my left hand side here. Some are already here. We're waiting for you too. Please let's speed up with the interview so that we can hear the first testimony. See check, see check, bring them out, bring them out. The lame is walking. The paralytic has risen up. Bring them out. Bring them out. Help them out to the front. He's a miracle working God. Yes, come quickly to the front. Whatever the testimony is, God did it. Whatever relief you have got, whatever miracle you have got, God did it. Come and give him the glory. And those who are trying to go towards the buses, don't go yet because the buses are not moving yet. Let's hear your testimonies and come and, come and rejoice with those who are sharing testimonies. Amen. And those of us online, send in your miracles. You can see the screen. Send in your miracles to those addresses. Let it appear in the social media. We'll pick them. To listen to the first testimony. Please, let's bring up the first testimony, please. Here, here, here. Praise the Lord. Hallelujah. Kafo kafo ne Aƒetɔ. Ŋkɔe nye Adebola With Sister Ochong Margaret, Margaret, Amudanjɔ. who had a left leg Menye pain dɔkita of eye 2 years duration, but tonight her story has changed. She cannot speak Meda xɔ English, but the ɖaseɖiɖiawo. son will be able to tell us the testimony. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Praise Praise, Jesus. praise the Lord. Míakafu I want Yesu to Kristo. thank God for what Medzi God has mada done akpe for na us Mawu this le nu si evening. ke Mawu wɔ nam wòtrɔ ya This ta. my mother. Enɔ nye sia. We are from Benue State. Míetsɔ eh, Be- Before the Bene program be dzoa me. Hafi dutoƒomɔ Since 2 nyakaka years na now, she cannot use the left leg tɔ edzi la, very well. Sometimes eƒe she ve will sia call that the leg mate did ma not make her to walk. azã for a period of yeƒe time. Whenever time I called her, she will be complaining of the leg. Sometimes they will call me that yeƒe afɔvea my mother nyuie o. cannot be able to Eye come out enɔ anyi la for mate good ma 2 days. do go I say, "Ah." So va xixie nu o. sometimes when pastor used to have program from one place to another, I Eƒe ve used to call sia her, e- e- even ŋkeke when ve I'm nye at sia April, enɔ nye I used megate to le call when go the dom le pastor will be xɔ praying. me. I will tell her to on her phone so that she can be able to partake also because of the distance. So sometimes when the Gaɖewo the mea, crusade now come to her turn, then I told her that she's coming to Ogun State and she's going to be among the candidates that will give the first eye the meto testimony. meto nɛ And bena last week I have to send her money to come. Then ne she dutoƒomɔ was nyakaka there va woadze when agba all wòava the kind of eye wòanye gomekpɔla medicine she's been using, le the Harvard medicine she's been dutoƒomɔ using. nyakaka Anyway, me they eye asked Mawu her la to go for aka the se medicine. ŋuti. She will be using, she will be going there, and the leg is increasing pain in her. Even today, when I came back from work, before coming, I told I called her from Egbe the la I told her that megbɔ we va need you tso are coming so dɔme that we la can be able to meet up with the motor. It's okay. Before I came back, she has finished. Then when we managed meto nɛ bena ne ourselves mekɔ to ama the, gbɔ tso dɔ ne to our sɔgbe church, ne ma then we have to akɔkɔe come va down to this place. Even when we came, dutoƒomɔ she was nyakaka me. she was she was she was the leg was paining her very well. So we Eganɔ went veve down to sem the le to this yeƒe place when they announced that all the languages to come to this side. Then she cannot afɔ understand English or Yoruba. When the eye pastor is preaching, I'm the one esime ke translating Mawu ƒe to amea le her. mɔnya gblɔm la So wole when ɖe gɔme nɛ the le pastor Yoruba now ƒe gbe pray me. and they say Ke that pastor do anyone gbe that ɖa have challenges, bena if you lay the ame hands sia to ame si pray ke and to agbã pray ɖe that le is dzi having a dɔléle challenge. aɖe le dzi la Then she, I told her with ne her language, and she did as tsɔ eƒe afɔ and she alɔ did da ɖe afi ma eye and she wòwɔe did abe it. ale si Then ko wogblɔe when the ene. pastor prayed, Esime immediately ke the Mawu ƒe amea pastor do gbe ɖa la says the last amen, ebe si and ke pastor he gblɔ said that ame I mamlɛ am la God, I am free. That egblɔ this bena leg has mevo gone, the mevo leg that has been paining her for eye so long, that the vevesesewo leg has katã gone. wodzo Play, wo katã dzo le praise praise the Hallelujah. Lord. Can you give her the microphone? Ɖe Let her miate say it ma and tsɔ then mikroa in a nɛ nutshell, and then you will interpret. eye míava ƒo nu míase wòakafu na wòakafukafu na Aƒetɔ. Míanɔ ele dzidzɔ kpɔm. Yeƒe vevesesewo katã dzo ate ŋu azɔ. Wotsɔ mikroa nɛ eye wole kafu Aƒetɔ eye wole ɖase ɖim ele dzidzɔ kpɔm. Ele tsɔ bubu na Mawu, kafukafu na Mawu. Praise the Lord. Kafukafu ne Aƒetɔ. I said, Praise the Lord. Mebe kafukafu ne Aƒetɔ. You can walk up there. Please Ne come back. ne zɔ makpɔ ne mi zɔ yi ŋgɔ Praise the nagazɔ Lord. va míakpɔ. Kafukafu na Aƒetɔ. God has done for me. I cannot say it all. What the Lord has done for me. I can shout hallelujah. I can shout hallelujah. I can shout. Praise the Lord. Amen. Amen. Shout more hallelujah. Wòla dzi hallelujah wòtrɔ ya. I want to remind us that Medze ma ɖo ŋku edzi na mi na be tsɔ ŋdzi ka nyia. as we earlier on said, Eye ale si ke míegblɔe va yi tsã, etsɔ ŋdzi ka nyi la, Saturday morning, Monday morning, memera gbe ŋdzi ka nyi, Tuesday morning, tsoɖa gbe ŋdzi ka nyi, braɖa gbe ŋdzi ka nyi la, special conference for mída wɔ ministers bɔbɔ tɔxɛ na and church Pasɔwo, nunɔlawo all kple professionals. ame si kewo wɔa Here dɔ in this same place, vovovowo la, wonyi we dɔ expect us dɔ to ɖe wɔla alo dɔ get ɖe here by wɔtɔ ko la, quarter to wotsã seven in the va morning. kpɔ That's gome le West African bɔbɔ time. gã sia me. 7, Ŋdzikae 6:45 a.m. ga ga tso ga de We will start the tso program. ga de la The Lord ga will de surely tututu bless ko you la abundantly. míadze ɖoɖoa gɔme eye aƒetɔ la yrɔ le agbɔsɔsɔ me Before we go le to the next Yesu ƒe ŋkɔ me hafi míaxɔ ɖaseɖiɖi velia la míayi ɖe yaʋalawo dzi míaxɔ ɖaseɖiɖi le afi ma. We have great things Enu gãwo dzɔ le la yaʋalawo dzi by Jesus, dominion from Christ. eye dziɖuɖukpɔkpɔ to Kristo dzi tso aƒetɔa gbɔ la ɖaseɖiɖi aɖe le mía si tso mía gbɔ na mi hafi mía ana mi la míase aɖe tso eɖe tso Akwa Ibom Akwa Ibom nɔvinyɔnu Odette eye tsi nɔ te ɖe gbɔ le She teƒe was sia. a victim of a communal clash in June 2021 last year. Eye e dɔléle aɖe va edzi. Edɔléle ma enye dɔléle aɖe si ke nye ta eƒume ƒe dɔléle. Enua le abe edzo ne edzo ne edzo nene. Lãmetɔ na dzo nɛ ale gbegbe. It will surprise you. A lady that had all these bullets, and simply by the prayers of the servants of God over the previous global crusade, Eye esime ke wòkpɔ gome le dutoƒomɔnyakaka si ke va yi la me la, esime ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa, ekpɔ hayahaya blibo eye wòva be yeava ɖi ɖase yeatsɔ kafukafu ne aƒetɔa. Unfortunately, I was a victim of gunshot. And then when I was shot, they said it's 72 bullets. I was not aware of it. So I was rushed to the hospital, and in the hospital, through the prayers of the children of God, I prayed that God stood by me. I was taken to the theater because everything, the bullet affected my stomach. My stomach was swollen up, and they had to do surgery. Surgery was carried out on me. They had to put nasogastric tube from my nose through my throat to my stomach. And how it was bringing out greeny something, I don't know. Then I couldn't urinate. They used urinary catheter on me. While with those two pipes, I was with drip. After the drip, blood was transfused into my body from my two siblings. It was not still enough. I suffered in the hospital to the point that everything was now affecting my leg. The doctor said they are going to cut off this my right leg because it was not functioning again. I was praying to God, oh God, will I come back to this world with two legs and go back with 1.5 leg? I was praying, God, I just baptized in May and now this thing is happening to me. God, please, let me serve you first before I will come to meet you. So the Lord stood by me that I cried to the Lord in the hospital, but to the glory of the Lord, this leg they wanted to cut, I can join with the leg. I can do everything with the leg. Praise the Lord. I want to tell you, if you want to serve God, serve the living God. Because he's a living God. As he lives, you also will live. Praise the Lord. Nɔvia be edɔ si ke lia na be yeva yi kɔndzia, yemete ɖɔ na yi dɔ ŋutɔ gɔ̃ hã o. Nicholas O'Leary Eye ena bena to thank God. yebe afɔ hã va ku eye dɔkita le to na ye bena listen to this woɖo la tso message afɔa na ye ke nɔvi fa na aƒetɔa le kɔa dzi eye aƒetɔa yɔ dɔ na ye eye nɔvia be ne le dzi be yeasubɔ Mawu la subɔ Mawu gbagbe la elabe Mawue nye Mawu I can gbagbe. tell you that Patience Monday, because we are celebrating an unlimited dominion here, and Patience Dominion says, Praise the Lord. She says she's been having this serious stomach pain for years. But after the prayers of the man of God tonight, remember Eye nɔvia ɖe something ɖi about that ɖase final la, amen. ele The ɖi ɖase le pains gbɔgblɔ bena disappeared. adɔmenɔ ye ɖum eƒe geɖe sia esime ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa la, yekpɔ dɔyɔyɔ dɔɖuamea, adɔmeɖuamea edzo eye nɔvi bubu hã ele ɖase And ɖi. then this is coming from Sister Lovett Okoli, who's had a swelling on her back for 7 years. In fact, before the crusade, it was even bringing out pus. Eye ɖase ɖi ŋku ɖe The ƒodome power of dɔ the Most ŋuti High God eye visited her Mawu ƒe amea do tonight. gbe ɖa And after the eye prayer wòkpɔ of the man dɔyɔyɔ of blibo. God, the operation of heaven was done. The swelling disappeared, the pus all dried up, and now she has complete dominion. 10 years heart disease. 10 years heart Eƒe disease. ewo ƒe Completely taɖuame, dominated by the aƒewo of the ƒe living taɖuame Christ. la, This one wo katã is wotso from Mary eye Ihegwazu, egbe la and it nɔvia is kpɔ completely vovo done blibo for the glory of the Lord. That eye came from ehaya Bayelsa blibo State. Now we take you na to the Mawu one ƒe that just came in ŋutikɔkɔe. from Taraba. Esia tso And then we Taraba. have this coming in Esi from esi ke le Sister mɔdzi gbɔna Florence la, Okoye. etso Sister nɔvi Florence Florence. Okoye says, Ele gbɔgblɔ she's bena writing from Okija Group eto ele in ŋuŋɔ ɖo ɖa Anambra. tso She's been having Anambra. severe Ebena heart attack, which led to partial stroke. e This always eta comes with agbota excruciating ɖe nɔ pains. ye ɖum. Someone invited E her to the enu program. sẽm And ale after the gbegbe ministration, eye according to her writing, wokpee va all the pains dutoƒomɔnyakaka disappeared, me partial eye stroke gone. Now she le can Mawu walk, ƒe ame no ƒe more gbedoɖa pains. megbe la, nu Problem of sia 10 nu years, dzo just one night, all eƒe gone. ne The ƒe ne ƒe complete dominion. agba And ƒe before we dɔléle return la to the state overseer, ekpɔ vovo Roman blibo. Khalid wrote this one from Asia. Says he Esia wants to tso thank God. Asia ele He af- 5 akpe da year na Mawu ago bena developed a growth, developed a aƒe growth a- on atɔ̃ his ya pelvis. be And he says, enu according te to his wòme writing, na ye. that after the Eye prayer le of the Mawu man of ƒe God, that amea growth, ƒe remember, our father gbedoɖa megbe la, mentioned growth, esime and ke that Mawu ƒe growth amea simply yɔ edua disappeared. ƒe That ŋkɔ swelling la, gone edua away, dzo. dominated by the power of Jesus. We give glory to God Woatsɔ as we bubu na return to our Aƒetɔ state overseer now. eye wotrɔe ɖe eƒe Somebody dzo me. shout, Ame sia ame nedo ɣli gblɔ bena the Lord. Praise the Lord. We listen to the next Míase testimony here at the Alpha ɖaseɖiɖi lo- location le here. teƒe sia. Nɔviwo si ke wole tsɔtsi kpɔ me ne Mawu ka asi mia ŋuti la, miawo hã mia aɖi ɖase le aƒeme ya miɖi ɖase. Miɖi ɖase ne We have here aƒetɔa. Sister Ololade Oluboyede. Nɔvi sista She was Olade. wondering about yesterday and having a rational talk, but God has changed her testimony. She will tell us now. Praise the living Jesus. I thank God Meda akpe for na deliver Mawu my daughter. elabe tso ka vinye nyɔnu Yesterday, via we were etsɔ looking va for yi la her míele kpɔm míele ŋku from ɖe eŋuti la evening from around tso 4 wòtrɔ ya o'clock la va se till ŋdikae 12 gane la va yi a.m. dɔ ga She wuievea. was nowhere to be found. Before we get her, we find her in a police station. She said she was she she, want, she wanted to go and complain. Complain of what? Eye What's happening? enɔ kple mí mi va What kpɔe do you le want to complain? kpovitɔ gbɔ She bena said nane she le was si ya talking gblɔ. rationally, saying all jargons, everything. I said, no problem, let's go. We get home. Up till now, she didn't sleep. So when it's around 4 o'clock, I said, there is a crusade now. Let's go to this crusade. He said, okay. And we were here. Eye But what ɖevia I me noticed was that when the pastor that was singing, that sang the song, when the pastor was singing, she followed suit. She started singing the song. I said, eh, I thank God though. After the prayer, she just called me. She said, Mommy, I want to go and testify because I know that something is happening to me since maybe yesterday. But today I can understand that I'm now okay. I can talk. But since when we have since 4 o'clock that we have been here, she didn't say anything. She was just looking moody, keep moody. I was afraid. But now I thank God. I glorify the name of the Nɔvi Lord. nyɔnu aɖi For ɖase ku deliver ɖe her via from nyɔnuvi the ŋuti power ele of gbɔgblɔ darkness. bena ɖevia megate le nu ƒoƒom nyuie ɖe o. Megate le ne wobia nya hã megate le ɖo eŋuti o gake esime ke yewo va dutoƒomɔ nyakaka me wole ha dzim la, ɖevia etɔ hadzidzi eye yebe a be nane le dzɔdzɔm ema eye esime ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa vɔ la, ɖevia gblɔ be enɔ anyi be madzi ɖe asi elabena mekpɔ vovo blibo, What happened to you? mekpɔ hayahaya blibo. Just tell us briefly what happened to you. Wole bia ɖevia se nu kae dzɔ ɖe edzi mahã. I'm a talkative. I talk irrationally. Ebe ne da ƒom ƒo la, nyemeƒona ƒo nyuie na ame o. Very, very disturbed. Though up till now, I'm still disturbed, but I know that God has saved me. Amen. Eye wòtrɔ ya la, Saved you and you Mawu remain ɖem, saved in his hand Yesu in ɖem. Jesus' name. Eye Mawu ɖe wò la, Praise the Lord. xɔ kpɔkpɔ ya la The next asu asi wò. testifier. Eye asu asi wò ɖaa le Yesu be ŋkɔ me. Ɖaseɖila bubu. I have Sister Anna Peter from Shagamu. She was hit by an iron bolt in her abdomen, that's in the tummy, and then in the leg. But after the prayer of the man of God tonight, all those things, pain, have disappeared. Let's hear it from her. Praise the Lord. My name is Sister, and I want to thank God for what God did for me tonight. It happened on Sunday. I was at my place of work, so we are asked to carry some load we have already done. So I was like, I want to make haste and go back to Abeokuta tonight so that I can able to pick my daughter back to school on Monday. Unfortunately, I was like, how will I pack this load? So I decided to use the crock lift, and there's a pallet, iron pallet there, so I packed the load on it. That was my first time of using it. So as I was going with it to go and drop it at the warehouse, there's a slopey area. So as I was just going, I couldn't control it. That is how the thing was coming with force. The next thing, the iron pallet hit my leg, the vein side, and I hit myself on the iron wall. I couldn't walk. I was just standing there. But I give God the glory because it was not more than that. They quickly rushed me and put me in a particular place. Then they tried to massage the leg, but the leg was swollen. I couldn't walk very well. So I went back home. That was that Sunday, back to Shagam. And on Monday, the same thing. I couldn't go to work. So on Tuesday, I said, I will manage and go to work. I managed and go to work. Wednesday night, which is yesterday, it was hell. I couldn't cope. So today I said, since I've made up my mind, I'm going to come for this program on Sunday. But since I cannot cope, I will go today. As I was coming, I was just walking with pain. And I was telling someone that this thing is swelling up, but I can't walk well because my lap and my thigh was paining me. To God be the glory, I have faith. I said, after the prayer of the man of God, I will walk well. And to God be the glory. As after just prayed, he said, the final amen. I was just walking. In fact, I'm walking. The place was so long, but I'm walking. Praise the Lord. Let's walk. Let everybody see you up there. You can come back. Praise the Lord. Praise the Lord. Before we listen to the next testimony, I want to remind us that tomorrow morning by 6:45 a.m., workers in the vineyard of the Lord, ministers of all classes, all categories of ministers will be here, and then professionals from different walks of life. There is something good for us here, a conference anchored by our Father in the Lord. And it will surely be a time of blessing and a time of breakthrough in Jesus' name. Don't forget. And also, all of us who had canceled one convert or the other this evening, we must personally guide them to Edwin Hall. On my right hand there, that cream-colored upstairs. That's where they'll be having a lunch hour meeting with the Lord. It's going to be a wonderful time. Make sure that they are there. Be sure that the convert that you had canceled tonight is there at that meeting. God has something good for him. And there is something wonderful that will be coming from our Father in the Lord, who has ministered to us tonight, over there tomorrow afternoon. So lead all converts to that place. The Lord bless you in Jesus' name. Don't just sit down listening to people as they testify what God has done for others. He can do for you also. So get yourself ready so that you also you share your testimony, and people of God will rejoice with you in Jesus' name.